Qalaysızlar, amansızlar ma? Al, keldik qoy. Búgin obedte strim. Чёткий boladı bári. Чё там, чё там, jeke, tayınbız ba? Jazayıq chatqa. И bizler kete beremiz. Prag joq pa? Prag pa endi? Prag pa, bilmeymen, jeke. Sizlerdiń neńizge qarap, qanshelli, qanday adam jıynalǵanına qarap oynay beremiz. Búgin obedte keshke shekem boladı. Чё там, jekejanlar, jıynalıń. Keteyik qáne. E, baslawǵa tayın turman men. Usı akkaunttan ashıp jiberemen srazu. E, sizler tayınsızlar ma? Keteyik tek. Dawısım jaqsı ǵoy, á? Dawısım onsha emes. Házir eń jaqsı waqıt alıp turıń. Áne, endi boldı. Bir zatın umıtıp kettim. Keteyik, keteyik, qáne, jeke. Barsızlar ma, e? Qaraqalpaqstan, aǵa. Davay. Чё там, keteyik, jeke. Mınaw tawsılmaydı mına oyın. Bir qılıp ól bir. Tayınbız ǵoy. Basıp, basıp taslayıq. Al, endi ekewińiz oynay beriń. Чё там? Keteyik qáne. Barsızlar ma? Jazıń, e, aqırı chatqa, e. Tak. Boldıńlar ma? Kettik, kettik, kettik. Qızıq qılıp tur. Ну, zor, молодец. Tak, joqarıda karta bar. Sonı tartsańızlar boldı. Короче, 123 1068 ID. 0 1 4 14 35 tam. Adamlar kirip úyrenisip alsın. Odan keyin waqıttı qısqartıp taslayman. Давайте doslarıńızdı shaqırıp otırıń, yaqshı ma? Qızıqlı kóbirek bolamız. Kóp bolamız sonda. Tak, neshede? 8, 8 minut. Чётко. Mıyaqta kartanı alıp otırıń, ya. Detali degen bar joqarıda, jege. Detali degen qayaqta? Mında joqarıda. Kórdińler ma? Usı jerden загрузка degen shıǵadı, sonı загрузка islep otırıń. Чёткий bolsın. Ya, tómende eken ǵoy. Qalay ol sonsha adam bar deydi. Короче, sıymay qalsańızlar, если komandańızdıń, ózińizdiń balalarıńızdan kire almay qalsańızlar, qızıq jeri bar. Birinshi, úshinshi, besinshi qatarda tursańızlar, bir komandaǵa túsesiz. Ekinshi, tórtinshi, altınshı bolsa, jup komanda, taq komanda dep bólinedi eken bular. В общем, 24 pe 24. Qırılıń. Al, men чётко комментировать etip turaman, jege. Tak. Ketemiz. 123 10 68. Bizler menen Qońırat esport bola oyında. Tak, 7 minuttan baslap jiberemiz, jeke. Tezirek kirip alıń. Vay, Oma, e, e. Kettik al, 12 sekund. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Taǵı da. 15 sekund kútedi. Eki adamda karta joq. E, kirmeysizler ma, e? Hámme tarttı. Красавчик. Kettik. Qızıq oyın boladı, qarap turıń házir. Красавчик. Boldı, eki shans, по кресло, всё. Boldı. Túsinikli. Sóytip-sóytip úyrenip alasız, jeke. Mısalı, mında, mında. Match endi baslalıw aldında. Al, bizler birinshi, úshinshi, besinshi komanda, ekinshi, tórtinshi, altınshı komandaǵa qarsı, yaǵnıy, kóremiz, házir neshe ekenin anıq kórinbey atırıptı. Birewler tańki menen kiyatır al. Qızıq emes, kirip ketti ǵoy. Házir qızıq emes qıladı, házir qarsılas komanda sen. Real Vida qutır. Oy, bu. Tańki menen atıp júr ǵoy. Bilgenin islep atır bular. E, baǵanaǵı qara, joqarıǵa shıǵıp ketiwge boladı eken. Fire Ladies, Max. Joqarıda júr ǵoy. Max bul. Ampata qaladı. Mına qutırı LVda neshege úshke qoyıp tasladı. Jaqın arada óletini anıq. LVda qayta tirildi. Taǵı da qarsılas komandaları. Komandasları. Marko. И Asad, Gambek, Smaker, Beka, Lovely, Qaraqalpaq, Marko, Zadik. Oy. Assalawma áleykum boldı. Kim mınaw? Beka! Tankimen baratır. Ramppada qaldı. Tak. Ya, bena. Black boy. Tank aydap qutırıp qoyıp atır ǵoy balalar. Mına jaqta тоже Max ele. Qıyın-aw, братишка. Áje. Nemnen bir-birinen uslap alǵan. Dilat. Okey. Baza. Hoppa. Bar ele, eki kill. 69. Elvira, tórt kill. Sala. Kóp salǵan joq. Oy, eń bir sala. Jas. Mına jerde birinshi nomerli komanda, Suzboy komandanı kórip turıpsız. Ortetta Sky. Birinshi nomerli komanda. Nomerli komanda oyınshısı. Minus boldı. Asadjik. Asad, kambek. Qıyın boladı kambek qılıw. Úshinshi nomerli komanda bastırıp kirip ketti. 16 oyınshı qaldı deydi. Sebebi eki márte tiriliwge bolatın shıǵar degen. Mına jaqta bılay, mına jaqta bılay. Tak, mına jaqta Suzboy komandası bar. Mına jaqta ne? Edi, qaraqalpaq. Tórt nomerli komanda kim jaqın? Marko. Bette bastırıp kiyatır. Qoy. Taǵı da Jasik. Ne bar? Á, Jasik kirip ketken eken. Oy, tanki menen tońqayttı. Asad. Qalay at etip qashıp ketti ǵoy. Shıq, Abeno. Mına jaqta birew at penen kele me? Kiyik penen, bir penen keledi. Birew tanki menen keledi. Ay, qorlandık-aw. Abeno. Abeno. Ketti, короче. Tamam. Abeno ózi aqırǵı oyınshı eken ǵoy, á? Tak. Ne boldı, счёт sonıń menen? Nerde Muxit, в общем, tórt kill, mına jaqta Loveli jeti kill. Jup nomerli komanda qutqan ǵoy. Zayza toǵız kill. Loveli jeti kill. Utılǵan komandadan ne? Úshinshi, birinshi, в общем, beshinshi nomerli komanda joq eken de, в общем. Kill mına jaqta eki, bir, eki, bir, tórt. Tek LV da oynaǵan eken mına jaqta. Молодец. Abeno aqırında qorlanıp óldi. Eba. Taǵı bola ma? Чё там? Sizler jazıńshı. Obedte qulattım ǵoy endi sizler ushın. Oynaymız ba taǵı? Kettik pa? Ay, vay, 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 basqasına alıp saldım. Abi, tıshqaq. Bastan aytaman, давай. Abi, tıshqaq. Sektor Biko. Basıń menen urısıp qalsań, basqa jaqqa qoyshı. Ya, нормально ǵoy. Mına jerde shım bola tur, júr. Ol men qayta-qayta tirile beremen ǵoy dep, похуй, barıp. Eki márte ǵoy tirilgenińiz. Sonday emes pa? Úsh márte tirildim men. Men úsh márte tirildim. Úsh márte ma? Bilmeymen ǵoy. Короче, durıslaw karta oynayıq. Jazıń, chat, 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 jańaǵı нормальный sıyaqlı, ya? Chat, jazıp kóriń qáne. Sizler ǵoy tek narazı bolıp atqan. Kóreyik qáne basqalardan. Ne deydi eken. Сразу ashıp jiberemen, tayın turıppan jege. Jazıń qáne, jańaǵı ma или basqası ma? Или prag ashamız ba? Prag qoy, obedte bir túrli ǵoy. 5 minutta qoyamın kiriwge waqıt bolǵan, basqa hesh zat qoymayman. Kiriwge 5 minut úlgergen, úlgergen. Ne istey berseń sen, motikpen barıp qatırasań. Bolmaydı mınaw. Áne, jaqpaydı hámmesi. Ólетini anıq ǵoy anaw motikken. Musor ǵoy deydi ǵoy. Basqa ne bar eken? Durıs. Saǵan aytayın. Usınday bolıw kerek ta. Bir oynaǵannan keyin qaytıp oynamaytın ba? Yoq. Jazıp qoydı. Taǵı da izlep kóreyin bir márte. Házir izleymen. Так, neshe? Mınaw ne eken, e? Ne? 004 222 405. Ultı 43. Mına ullı Qıtay diywalına qırlas qoyayın, qırlas qoyayın. Mınanı kóremiz ba? 004 ne zat? 004 222 425. O ne zat ol? Adam sıya ma? Qáne? Ha, jazam. 004. 222 425. 222 425. Королевский битва. Oy, qatırdıń ǵoy, neshe anaw? Neshe bunda? Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız ba? 36 adamday sıyatın shıǵar, 36, 40 adam. Ashıp kireyin, ashıp kireyin. Qáne. Tórt raund deydi, бля. Ólip qalsań qora ǵoy. Bunda shıǵıp ketseń jerden. Shaqırayın men. Давай. Mınanday bir bále qızıq sıyaqlı. Kóreyik qáne. Oy, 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 oy. Úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ǵoy sondaǵı. Bolmaydı ǵoy, bizde adam kóp ǵoy. Sonda 15 ǵoy. Tanki zor eken ǵoy, biraq. 55, 69, 54 KZ ol. Házir bolıp atır ma? Bolıp atır ǵoy. Z mınaw. Oy, bolmaydı mınaw. Burın miydi ashıttı ǵoy. Men ashatın bilmey qaldım ǵoy. Ne, в общем, házir asham dep tur. Hesh bilmey qaldım ǵoy. Normalnıy bolıp edi ǵoy. O, Racing deydi ǵoy. Mınanı kóresizler ma? Qatırdı ǵoy mınaw. Segiz adam basqan da tek. Boladı, boladı. Boldı ǵoy. Gaz, gaz, mashina jarısa qoyıńshı, oraqım ornına. Adam kóbirek kelsin, tawıp alayın. Mınaw bolmaydı mınaw. Boladı ma? Boladı ma? Ne, mınanday kórinip turǵan kezde sırtınan bir talay adam, ishine kirse eki adam, tórt adam tek. Boladı. Kóbirek bolsa óledi shıǵar. Jańa jaqtı ǵoy, negizi, jańa normalnıy ǵoy. Kúydirese, bolmaydı. Bolmaydı ne? Короче, bir ne jibereyik, bir gonka jibereyik. Jarısın qáne. Bilmeymen men. Neshe bolasız dep. Tek segiz adam kiredi, al birinshisine. Kettik. Segiz adam, любой birewin tawıp alayın. Boldı, usını qoyayın. Kirgen kirdi al. Sala. Kettik. ID parol joqarıda. Bir mashina jarıssın, odan keyin qızıǵın tawamız. Segiz adam kirdi. Segiz adam, jege, kirek. Kommentariyaǵa qarap atqan joqpan, yaq. Ne boldı? Nusa qoyıwǵa bolmaydı ǵoy. Kelispeydi ǵoy. Qáne, kiriń. Segiz adam kiredi. Segiz adam jarısıp kórsin, qáne. Qanday mashina qıylılarında joq eken mınaw, menimshe, motik shıǵar. Kóp kórmedim men. Sala, sen ayttıń ǵoy, qalǵanlar успеть etkenshe. Norosta Sky. Segiz adam. Basqalardı shaqırsam, uyat bolıp ketedi. Ya? Áwele. Boldı. Tezirek. Tartıń, eki adam karta tartıń. Сразу izinen boladı oyın, ya? Mına mashina qáne, qaysı jaqsı ekenin kóreyik. Kaznabay, karta tart. Boldı. Qızıq bolatın shıǵar. Kóremiz házir. Livik ne, livik bolmaydı. Onday pıtır-pıtır atıslardı ǵoy keshte qılamız jege. Házirshe onday qızıq zatlardı qılayıq. Al. Túsinbey de qaldı bular, ne? Grafika analarda da ashpay turǵan shıǵar, bizde tek kúshli ǵoy. Qayta tur. Mınanı qara, jeke. Ewa. Aǵay, ana, 69. Вообще, birinshi kim baradı bitta? Quday. Dım dáw eken, á, jigitler, dım náhán eken, ishi. Ne boldı mınaw, ele jete almay atır ǵoy. Aha. A, bino awdarıldı. Leboy. Náhán bolsa bar ǵoy, ana, skorostińiz bilinbeydi ǵoy. Marko, Jasik. Короче, Aveno, 69, Marko, Only Boy, Kenzo Boy, Jasik, Rasta Sky, Beka, Lopez. Orınların jazıw kerek edi bulardıń, ne? 69. Marko! Hesh te ayta almayman. Bolmay qalıp atırıptı ǵoy. Úlgere almay qalıp atırman. Keshte qılıwǵa. Sharshap, sharshap qalıppın keshte qılayın desem. Marko. Only boy. E, mına astınan ótip ketti al. Al, al, qol kerek pe edi, al, al, al. Mınanday jerde qalıp qoysaq, jılaytın shıǵarsań, jeke, ya. Mınaw tur asıqpay. Jasik. Sky. Beka. Mınanıń talabı joq. Júrseń qara. Only Boy birinshi barıp pa deymen, á? Yaq, Only Boydıń da aldında bar adam. 12 minut. 12 minut pa? Qalay esapqa qaraysań ózi? Nege anday, ne? Kóbirek komanda, komanda atısatın sonday bir zatlar bar ma eken? Sonday tawılsa, lobbilarda. Tórtinshi. Marko tórtinshi. Mınaw kim? В общем, Jasik. Qaysı top 1 aldı? Túsinbey qaldıq ta endi. Qáne, ne? Просто bizde bar ǵoy. Tez qalma, jege tez. Waqıtları hám birdey, mıyaqları hám birdey. Kim aldı toptı sóytip? Arjan ше? Что за прикол? Ayttım ǵoy, aldınǵısı jaqsı edi. Kim top aldı? Kim top aldı? Shıǵa almay atıp ele olar. Что там, нормально? Ne bolıp ketti? Túsinbey atırman. Ne boldı sen? Qoysań ǵoy. Iya, top kim aldı? Házir qayta, tamam. 4-ke 4. В общем, 10, 20, 20 degen zatlar joq qой. Выживание, выживание, командная работа, мынау, мынау. Jańa tawdım ǵoy bir zat. Oybow, mınaw ne zat mınaw? Jańa tawdım, jeke parkur ma, sonday birdeńe, mınanday zatlardı júresiz. Boldı. Mınaw normalniy, menimshe. Smelo ǵoy. Kim shaqqan, kim epshil degen zat bolıp tur jeke. Ishine bir talay adam qoyıp atırman. 143, 18, 67. Kettik. Joqarıda detaliden karta ashıp tartıp alıń, ya. Kóreyik qáne, kim shıqqan eken, usı oqıyıq. 60, 60, 60, 60. Минуточка. Руководство. Sóytip shıqlap otırıp, baǵana shıǵıp ketemen ǵoy. Úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz. В общем, 32 adam kire aladı eken. Joqarıǵa deyin kim shıǵa aladı eken, kóremiz házir. Tak, 4 minut qaldı, jege. Bayaǵı ot ashsa, tórt komanda atısatın Red Bull. Smoker, что там? Asham keyingisinde. Сейчас baslap jiberemen, в общем, 15 10-da. Adam ayaǵı joq. Ket. Kirsey, bakalım. Onda kettik. Eki adamda karta joq jeke. Ashpayman. Bir parkurde sıymay tıǵılısıp qalamız, mınaw 32 adam menen qalay oynaymız bir parkurde? Búgin basladı ma? Jańa ǵoy waqıt bolǵanda baslayjaqpan ǵoy. Karta joq sizlerde. Qurastır, á? Kim shıqqanın kórip qalayınshı. Beka. Qasındaǵı sas ketken. Sol. Sıymay qalǵanıńız qızıq pa? Sıyıp arqayın ótip kete berseńizler, nesi qızıq boladı onıń? Qırılıń. Al, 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 al. Qırılıń endi. Ya, bular urıwǵa boladı eken bir-birine. Ewa. Mına qara. Ewa. Óliń. Ne atısatın sizlerge? Birew hesh kimge qaramay aldıǵa qaray ketip qalsańızlar, mına sol gezde boladı qızıq. Sizlerge polностью alıp qoyayın ba? Birew-birewin urıp atır, áytewir. Mında. Mına jaqta voin degen hesh kimdi mingizbey atır. В общем, mınaw jaqqa ketiw kerek. Assalawma áleykum. Qoyıp tur, e. Kim shıqqan kórip menen. Всех, в общем, joqarıda. Hesh kimdi mingizgisi kelip turǵan joq. Bekań da janı azǵantay. Olardıń barlıǵı birew-birew menen tırmasıp júrgeni. Janı joq hesh qaysısınıń. E, ózi jan azǵantay berile me deymen, ya, oyınǵa? Mınaǵan qara. Ewa. Barıp turıp tórt jerseń ólip qala beredi. Ещё jan azǵantay beredi eken bularǵa. Mıyaqta Beka ketip baratır ózi menen ózi. Toqtama. Kamron. Úlken eken ǵoy mınaw, ey. В общем, 1 saat waqıt. Bir terleń endi. Aybı. Ne boldı? Mıyaqta Beka degen ketip baratır ǵoy. Beka jıǵıldı, eba. Qay jerden baslaydı Beka? Beka mına jaqta júr ǵoy. Футбольный bir jaqta. Qayta tómennen baslap jibermeydi eken, sál bolsa hám tómenirekten baslaydı eken da. Smoker me, Remim ba? Raxim, Raxim eken. Beka jıǵıldı. Qıyın eken, ya? Futbollar. Все. Z. Kartina, kartina emes pe bul? Mına jerdegiler qırılıp júr ǵoy. Aveno. Sala. Urǵan joq edi, biraq ne? E. Erenge frag oynamay turdım. Dep baslamay turıw kerek bolǵan dep atırman. Qalay ol? Waqıt boldı ǵoy. Aveno aq kókirek tayaq jep qala beredi. Smoker 13 kill. Ózi kútip edim solardan. Aqta ne istep atır ol? Eshkimge kún bermey atır ǵoy. Kórdińler me, jege? Birew menen aytısıp, eregisip tura berseńizler, usınday qılıp ketesizler basta. Aveno! Sala. Basqa adam ǵoy, ólip qala bereseń. Beka, birinshi bolıp baratır bar ǵoy. Mınaw jaqqa jetse, tawsıladı ǵoy. Hesh kimge qaramay baratır. Men ǵoy mınaw. Z, в общем. Izden kiyatırıptı. Mına jaqta R, kim? Raxim. Eń tómende. 69. Arosta Sky. Dala, Jasi. Smoker. Hár kim eregisip júr ǵoy mına smoker. Qaqtan smoker. 16 kill qılıp taslaǵan ǵoy. Eba. Hop. Nege? Nege, nege, nege bunday bolasıń sen? Ya. Ketti, otırım. В общем, 69, taǵı da. 11 kill. BK, birinshilerden bolıp baratır ǵoy. Красавчик. Smoker, 17 kill. Hesh kimge kún bermey atqan Smoker. Avelo, BK, Alfa, Raxim, taǵı da Prosta, Hajime, 69, Qaraqalpaq, Z, Psix, Kamron. Bilem, jege mańlaylarıńızdan ter shıǵıp atqan. BK, красавчик, utıwǵa jaqın. Молодец. Ебать, qansha izde qaldırıp ketti. Z. Eki krug bar oǵan ele. Tolıǵı menen eki krug, ya? BK. Top alıwǵa jaqın. Sonsha balalardı izine qaldırıp ketti. Молодец. Ampet jıǵılıp ketpe endi. Winner, winner, chicken dinner. Красавчик. O, tawsıldı. Jetti, ya? Молодец. BK. 5 kill. Taǵı da. 5 ochko. BK. BK, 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 BK chempion. Чё там, taǵı ma? Kettik pe? Чё там, чё там? Seniń balalardıń bir-birin urıp óltiredi ǵoy jerde. Oybay, ne qoyıp attıń? Abi, ne istep júrsiń, abi, hár kimnen tayaq jep. Men urıp baslap edim, hámme urıp ketti ǵoy, bir-bir. Kútip. E, ne boldı? Mınaw normalnıy boldı ǵoy. Mınaw normalnıy boldı ǵoy. Miyrim ushıp ketti ǵoy ana. Sol ǵoy, qızıq. At ǵoy, kótlerin ayırayın. Oybay. Mınanı qoyıp ber, at sen. Oybay. Taǵı qoyayın ba usını? Ya atıs qoyıp ber, ya atıs qoyıp ber, ya kót qoyıp ber. Ayırsın. Ya, bul qalay tur? Qayda, men tappay atırman ǵoy. Ya, 24 te 24 degen ne, basqashalaw bolǵanda ma? Sonday bir ne bar? Sala. 20 adam sıyadı eken da, короче. Davis bar. Neshege neshe ol? Atıs pa? Sıyǵan 24. 10-ǵa 10, 10-ǵa 10. Tórt adamnan. Ya, tórtke tórtewden. Ya, ol tawsılıp, ol bolmaydı da, o. Al, endi onsaq adam kirip atqan joq pa? Kiredi házir, al. Bir qız bolǵannan keyin kiredi ózi solay. Endi sonıń menen qızayıqshı. Ilham. Ilham. Al. Awılıńa barıp kótińdi ayırıp ketemen, joq bala mıyaqqa. Oy, бля. Короче, 3. Ya, parkur ma, sonday zatlar oynap, oynap alıwımız kerek ta, negizinen, házir. Ne, taǵı da bar eken parkur, taǵı basqasha kelse. Onı oynap kóriń, negizinen. Ol keshte atısamız ǵoy. 14. Yaq, jaǵın oynayıqshı. Ja, atsayıq. Bir qızıǵı bar eken bunda. Ya, в общем, jańaǵıdan sizler menen birge oynayınshı. Sizler menen birge me, aralasıp. Sonday bir zat tawıp. Kóremiz, qosamız ba, qospaymız ba, oylasıp. Bále. Ya. Jannan ash. Neshe? Mına qıp-qıyın bir zat bar eken, короче. Aǵay deyin be? Ne dep bir zat qoyıw kerek edi da. Ayt, ayt, onı. 003. Mıyaqqa jazıp alayın, mıyaqqa. 003. 994. Aha. 116. Qatırdıń ǵoy sen, tórtke tórt deydi ǵoy onı. Túbindegi kempler ǵoy. Tórtke tórt, 20 adam dep qoyıptı ǵoy. Gaz, gaz. Nesine tawıp alǵan. Ey, ulan. Tez-tez ashıp jiberemiz, jeke, 16 adam bolǵanı. Sıyadı. Megabaytlarıńızdı qaldırmadım ǵoy, á? Hár bir kartanı bir qoyıp. Ya, mınaw eki komanda ǵoy sondaǵı. Quwadı usı. Qatıradı eken. Sen qatırasań. Óz segiz adam eken ǵoy sonda. Bayaǵı ananı qoysa, mashinalar menen dep shıǵatuǵın edi burınǵı. Bunı umıtqanman men. Biraz soń ID neshe edi? E, mende bar eken. 028 688. Точно ma? Ya, ana neni qoyıp, ol farm emes pe? Sol farm edi. Sonı qoy dep baǵana ayttım ǵoy saǵan, Ritba, бля, kúydirip tursań sen hám. Qoysa farm bolmaydı. Qoysh. 028. Farm, farm dep ketti. Aqır kettik ya klassikaǵa. Bayaǵını oynay ǵoy. Anaw. Ilham, keshegine Ilham? Ilhamnan sorap jibereyinshi. Keshegi dey beredi, anaw aldınǵı deydi. Bile sóylesip atırmız. Ya, ana keshegide bekalar menen oynaǵanımız deymen da. Bekalar menen oynap edik ǵoy. Bar shıǵar, házir kórip jibereyin. Ya, taptım men. Kettim. E, mine, mine, mine. Taptım, taptım. Taptım. Jeke qızıǵı bar. Bir qızıq jeri bar, sonı aytpayman hesh kimge. Mına masqara qızıq jeke. Qálegenshe kire alasań. 155 48 21. Kettik. Prag go. Prag. Házir me? Adam, Prag adam joq ǵoy jeke. Prag dep jazıp, jazıp, juwap qaytaraman dep. Oybay, oybay. 155. 48 21. 155 48 21. Parol bar. Tak. 15 35. Epa. Kettik, kettik, basayıq jeke. Kettik, kettik, kiriń, kiriń, jeke, ashıń. Qızıqtan qalsın. Omae, omae. Tak, ońǵa qaytamız. Usında. Solo, backup, set dedi. Statistika, statistika. В общем, bir komanda kútip aladı, onı qalay túsindiremen sizlerge. Bunda bılay ǵoy. Solo, beka, тех, просто, sky. Bunda. Onday ǵoy. Mına jaqta birinshi nomerli, mına jaqta segizinshi, mına jaqta jetinshi, mına jaqta besinshi, mına jaqta tórtinshi bolǵanı. В общем, shettegi toǵızınshı, altınshı nomer komanda. Hámmesine óziniń qorǵanı bar, al bastırıp keliw kerek. Mına birinshi nomer tárepke bastırıp kelmey. Basqalar atısıp ketse de boladı, если basıp islese. Oǵan sport, basım qılıwǵa. Ruslan, Braka, Ruslan. Tak. Smoker, Z, Avenu, Bernok, tek 69 qalıp edi, besinshi nomerli komanda jawılıp ketti. Kimnen? Beka, Master, Ruslan, úshewi чёткий, мощный oyın kórsetti. Mashallah. Beka, Master. Tórtinshi nomerli komanda Qońırat Sporttı jawıp jiberdi. Birinshi nomerli komandada ele tınıshlıq. Hámmesi kelip basıp aladı dep oylap qaldı. No, basqan joq. Bul jaqta qarap, opta. Kamron bastırıp keldi. Taǵı da zona ótip baratırıptı. Ahwal qıyın. Zona jandı deydi, bastırıp keldi. Bári sezindi, al Madara. Bir ózi. Al bet komanda, al altınshı komanda. Beka. Komanda, sport jawıp jibergen komanda. Madaradan minusqa shıǵa aldı. Al, mına jaqta Jasik. Jeti oyınshı qaldı. Yaǵnıy altınshı komandadan Madara jalǵız, birinshi nomerli komanda full tiri, al toǵızınshı nomerli komanda eki oyınshı. Bitta birinshi nomerli komanda top alıwǵa jaqın kelip atıptı. Degenmen kóremiz házir. 1 minut waqıt qaldı. Madara. Endi birinshi, endi Madara qaldı. Birinshi nomerli komanda Beka, Sola. Madara. Madara emes, Marko, ya? Aha, birinshi nomerli komandadan top. Ústemlik olarda edi. Bravo. Alfa. Murat Esport birinshi basımda bularǵa qılǵan tuwrı dep oyladı. Shetke qılǵan ózine ámetsiz shıǵıp edi. Senyor, X9, Ekrano. A, smoker da? Aynen, senyor. Ya, bueno. Nice, smoker, Aurela. Tak. Orada, orada. Birinshi nomer komanda Solo, Beka, Rosa, Sky, все. Granata. Iya. Aveno. Qashan kanalǵa jetip keldi. Ha, toǵız, ya? E, taǵı da. Jasik. Nok. Tórtinshi nomerli komanda óz ornında. Segizinshi nomerli Gamro. Endi mına jaqta Madara jalǵız. Dedi. Basın qılıwǵa májbúr. Mına Vena. Eh, nok. Jaqsı paydalana aldı, ya. Молодец. Smoker. Тоже nok. Simay. Komandalastırıp ózi qaldı tek. Birge tórt shaması. Minus. Qaytadan bastalatın edi. Da, bastalatın edi. Bes raund pa? Oqımaysızlar ma? 33 adam. Bir raund bolatın bolsa, ne qızıq boladı onıń? Bes raund boladı. Bes, házir úsh raund. Mine, úsh. Úshinshi raund, bes raundtan dep jazıp qoyıptı ǵoy joqarıǵa. Tak. Madara, Marko. Taǵı da Alfa. Alfa oyında joqarıda paydalanıp atqan odan Gamran. Sky. Beka. И Ruslan bul jaqta. Murat Sport óz ornına. Smoker. Bueno. Bueno. Ya, Ruslan uslap qaldı. Ey, endi uslap qala almaytuǵın kóreshke. Kór qánek, Ruslannan jaqsı oyın kóremiz. Oy, Smoker. Ola. Jaksik minus. Anda Rex usladı. Jaksik. Minus boldı. Kamran. Mına jerde bir dúmbeshik bar da, onıń aldında. Al, biz загрузка etpedik. Marko. Marko. Smoker. Elma, Smoker, Esenay. Ow, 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 ow. Uy. Endi ekige bir shama. Kamran. общем, tórtinshi raund endi baslanadı. Assalawma áleykum, Murattan sálem. Sálem. Wa áleykum assalam. Xosh kelipsizler. Bir raundta shıǵıp ketip edim. Ничего. Qollap otırsańızlar taǵı boladı. Sol. Tak, amen. Sınıq. Ey, jaman ketti ǵoy. Всё. Oy. 1-ge 2, Marko Baykas. Bek aǵası. Mınaw tórtinshi raund, ele taǵı da bir raund bar. Nere granatanı kirgiziw qıyın eken, a? Boladı, biraq ilajı bar. Ońaldap atqan shıǵar, yazık. Adamlardıń granatası kire qoyadı. Ya. Toǵızınshı nomerli komanda top boldı, короче. Marko, Jastan dep, toǵız kill jam komandada. Mine, dem shashıp aldı. Чё за чувство, mına qarań, jegen. Mashina ishine dım tigip aldı. Bir talay dım tigiw kerek-aw deymen. Tak, bar. Solo. Sky, Jasik, Marko, Kamran. Madara, jaqsı. Oy, granata. Ruslan. Bastaǵıday sekretlerdi qoysa qızıq boladı. Qanday sekretin? Давайте sekretinde men de oynayman sizler menen birge. Esittik pa? Usıdan keyin boladı. Usıla. Iye, aldı, молодец, красавчик. Tórtke bir. Ruslan házir jawadı, qarap turıń. Usıdan qap qoysańızlar ne? Esitpey utıp ketsem. Так, mında ǵo. В общем, соло, псих, БК, Ростовская. В общем, топ. Марко Часик, БК, топ tórt, ТДС, ФПС, ФСС, топ bes, топ altı, Камрон, Адик, Отто, Альфа. Jeti. Atısatın, atısatın joq pa? Atısatın joq nege? Atısatın joq. Boynası, оружейная гонка. 12, 12 deydi. Qatırdım, kirpikke birdeńe ǵoy. Ne zat eken mınaw? Gaz ashamız sodan keyin usılardı. Eba. Jańa qaysısın ashtıq? Odan alsın. Endi bolmaydı. Te ǵoy. Kiriń, давайте. Kiriń. Kiriń mınaǵan. 171 71 23. Kod endi kesh. Men jer ashıp qoydım ǵoy. Hámme kirip otırıptı ǵoy, terip. Men oynayman, давайте, kettik sizler menen. 171 71 23. Buradan ursańızlar qayda. 171 71 23. Eba. Нормальный shum bolayıp tur ǵoy. E, meniń komandamda bolsańızlar, sizler ura almaysızlar ǵoy meni. Usınnan bılay qoyam. Sebebi kishkene kamerada men kórinemen, qalǵanlarına sizler. 3 minut qaldı, jeke, 3 minutta házir tek waqıt qarap atırman. Bolmasa, bolıp qaladı, sonıń menen kete beretin jaǵday ǵoy, negizinde. Bılay ǵoy, 3 minut, ya. 15 adam. Phoenix, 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 Phoenix. Друзья, qabıl almayman jeke. 17 adam. Нормально. Так. Kimniń qosıqları xit bolıp atır házir, jeke? Xabarım joq. Топовый qosıqlar aytıń. Go, go, házir. Gúlnara, sen? E, onday qosıq emes, bizlerge baylanısı bar. Ǵafur Áwezov. Diplomatına jaqsı, чё там, братан? Qalay? Чётко ǵoy. Yap. 1 minuttan keyin start. Jetker, Jetker, karta joq, bratan, sende. Mına jaqta joqarıdan kartanı tartıw kerek pa? ID mınanday, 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 3419 degen ID de joq. Чёткий, чёткий, братан. Jaqsı kórmese, ornına qoyıptı. Házir. Da, óltirip jiber. Óltir. Ritva fanatımman, Ritva fanatımman. Ne fanatım, bratan? Qor boldıq ǵo, qor boldıq ǵo. E, bratan, bratan, fanatımman, betke. E, súyte ǵoyshı. Чё там, jege? Qoyıp tur, endi ne isteymiz mınada? Bılay da, qoyıp tur, men mınanı объединение kútip alayın. Bolsa. Kóp boladı házir. Dayın, dayın. Объединение etip alamın da. Tak. Maqset, adamlar заебал çaldı. He? Maqset, bu jerde adamlar tuwasap заебал shıǵarıw. Seniń maqsetiń ol. Oy, бля, anaw zat basımnan qattı ǵoy. Aldında ketseń keteseń ǵoy. Neshe kim bar aldında endi? Bizde. Ya, qoyınshı. Oy, бля. Бля, ну. Tek meniki ma? Bastan baslap kete bereyik. Oybay, oybay, eki ret baslap ketti. Kompyuterden ba? Nege? Ele jeteyik. Buǵan paydası joq. Oy, ana aq kiyim, бля. Aldın tosıp qaldı ǵoy. Men be? E. Men adam urıp óltirip qoyayın dedim ǵoy. Всё, boldı, всё, всё. Qashay. Jaqsı! Layk basıń, e, layk basıń, layk basıń. Oy, бля. Enemies ahead. Begis, qayaqqa bardıń? Oy, бля. Ura bermeń de. Ót, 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 ót. Ót, ót. Tanıs dawıs pa? Al. Oynaysız ba? Oynań da durıslap. Bratnan bolıp awırıwǵa. Biz de sebep turıp qaldıq. Молодец, молодец. Четко. Нормально, нормально jumıs islep atırsıń. Ew! Ya, adam emes ekenseń ǵoy. Tamam. Negin aytıp jibershi, negin? E, блядь, заебал degen eken ǵoy. Otıradı. Ruslan degen. Arkasına baktım otırǵan jerde. Apa. Saypal degen eken ǵoy, sheshim. Kire bermeń. Doma júripsiz ǵoy. Oy, блядь. Ura bermese, Danay. Viktor emes pe endi jańaǵı? E, anaw shaxta ma? Ana pidarastıń turısına qarashı. Á, strim esitilip atır. Ey, hay, hay. Qaytıp keledi ǵoy, ana jerde resılkını abaǵan. Nasi. Kel. Tań, ene. Sógme, Bawırjan. Na, na, na. Sonday olar zayma qıldı mınaw. Молодец. Kire, men sonsha jaqtan keldim ǵoy. Kireseń be, kire ǵoyshı, iltimas, Atabek. Sonsha jaqtan kelip edim ǵoy. Bálle, qayaqta qalıp qoydıń sen, aǵara meni? Ana. Mına kotik degen soǵıp urayıqshı. Nelu, sen qaysısań ekiń? Óldik qoy sen taba almay. Kim o ana? Nigin oqıp jiberińizshi. Zepsi. Apańnıń amına. Kim qaqtı mına jerde NKS, NKS júrdi, ana X kostyumda júrgen NKS toqtadıshı. Qattı ketip baratırsız, Máke. X kostyumda júrgen, Silvanda júrgen. Nelu, qattı ketip baratırsız. Silvanda júrgen kim? Ha, Viktor ákesiń awıssın. Begis urma, Begis, suka. Degen ona ulıwma. Ana, O, Atabek, молодец. Bizler uttıq. Fire, Dunkot. Блядь, yaqshı. Good. Good. Men sógine beresizler me? Túsinbey atırman soǵan. Sizlerge qosılıp oynaw опасно eken, a? Mına kartanı bilmeymen, jeke, ulıwma maǵlıwmat joq. Oy, segiz adam biledi. Taǵı bir tawıp aldım, jeke. Ket. Так, 081 85 32. Ya, zorǵa finishke jetkende kútip turıp urıp tur da. Sonday da, birew-birewine поддержка beredi. Áyde. 081 85 32. Ya, sógine bermeń, jeke. Jaǵıp qoy sonda конкретно. Kim bolsańızlar da keyip bolasızlar. Tawıp alayın házir. Anıq nikińizdi. Просто ózim ashıp atırman qızıqqa. Sizlerdiń laykıńız hám kerek emes, basqası hám kerek emes. Просто ózimniń rodnoylarım házir oynasa, sol jetedi maǵan. Qalǵanı qızıq emes, jeke. 16:18, как waqıt ótip ketip. Taǵı da basqasha. Bunıń pravilosın bilmeymen. Даже bul jerde hesh kim bilmeytin shıǵar. Популярный, eń unamlı, kópshilikke unamlı, olardı tawıp alıp qoyatın. Нормально. Данный момент kim kóbirek oynap atırıptı, qaysı oǵada, solarǵa qarap. Oynaymız ǵoy keshte prak. Yaki oynaymız, yaki oynamaspız. Давайте kettik. Saat 10 minut boldı. Nerdi toltırayıq, toltırıp taslayıq, jeke. В общем, tórt, bes, altı, jeti, segiz, segizden altaw, 48 boyınsha jarıs aladı ekenbiz. Kettik, kettik, kettik. 14 adam kirdi. Bizlik basayıq. Gana deydi. 17 komanda 48 boyınsha. Bul kim o? Kettik, 18. Boldı ǵoy. PR Nukem Pro. Joq karta. Boldı, baslaymız. Sálem aldıq. Что там, ne sógin atsıń? Amanlıq pa? Nege basladı dep. Nege basladı? Mına oyın baslama depti. Sen tursań, ońaydıń ba? Oy, oy, mınaw, mınaw, ne islew mınaw? Bám, qulaq, qulaq, qulaq. Oy, oy. A, men qulaqlarmen túsip kettim. Bilmey, baspay, baspay shıǵıp ketken gezde bas. Oy. Allah, tabıs beriń sizlerge. Ana. Men, oybay, oybay. I'm really sorry. Ne, qara jumısları. Mınaw ana jerde. Oy. Mınaw kim anaw? Qayaqtıń Tarzanı mınaw? Tura, tura. Eń keyin men ba? Qosılmap tur ma, jege? Jaqsı! Okey. Oy, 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 oy. Yaq, mına jerden qalay ótip alsaq? Нереально ǵoy. Qanat shıǵarıw kerek qoy. Не нахуй. Aw. Гандон. Aw. Amanlıq pa? Ne, bárińizdiń awzıńızdan aq iyt kirip, qara iyt shıǵıp atır. Nege? Tazalaw kerek pe sizler? Al. Bolıp ketken. Tappay qaldım. Oybay, adam qara. Ola bolmaydı ma? O, bir zat tawılmaydı taǵı da. 190 05 46. Brat, kirip kóriw shárt emes pa? Qaptal betinde jazıp qoyıptı ǵoy, razmer komanda. Razmer komanda ayta beredi, tórt komanda, anaw mınaw dep ayta beredi. Mınanday quday. E, jetedi internettiń skorosti, basqası da. Kettik. Aydi. Mine, alıp boldım. 190 05 46. Parol. Kiretin adam kiredi, sol ushın. Qansha adam kirse de qızıq emes. Bir adam kirseńizler hám jetedi. Prosto ashıp attım. Waqıttı da az qoydım. 4 minut. A, 30 qoymayın ba? 40 emes. Ket, ket, ket. Kettik, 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 kettik. 2 minut qaldı. Kettik, 10 boldı, как раз. Atsaq, atsın. Karta taptıń, karta. Depois do bailão, você vai pra minha teta, é soca, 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 soca na buceta. Soca, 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 soca. Ay, бля. Молодец. Soca, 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 soca na buceta. Вот красавчик. Еба. Se quiser tocar, toca. Se não quiser tocar, escuta. Ele pensou e lançou mais uma, caralho. Ya, mashina qayda? Qalıp qaldı. Mashinanıń bárin áketip qalıp otırǵan ǵoy bular. Qara. E, bir atqanda jarılıp kete bere me ǵoy? Qoya qoysa. Война идёт. E, бля, qorladıńız ǵoy. E, granata tuwa beretinińizdi aytamın. Ay, mınaw granat бесконечный ma ne? Бля, qorladıńız ǵoy. Bolmaydı ǵoy, granat бесконечный. Endi atqan yani, tábiyat atayıq ta. Ha, haydi. Ketip baratqanda óltiriń, ha, ketip baratqanda. Давай, Ridba. Bam. Bam. Seniń atqan ol tiye bere me? Молодец. Бля. У меня один стрим снайп. Бля, mına. Mına granader. Áytewir. Mına granat laqtıra bermeńizshi. Ya, kótińiz qısıńshı, бля, Adik. Atayıq odan. Бля, mınaw. Ay, kettim. Ya, ana, anayaqtaǵı atıń da, anayaqtaǵı. Qashıp baratır. Bir mashın ketip qaldı уже anayaqqa. Abbas, ata bermeń, заебал, бля. Bir mashın umıtıp kettim. Lan ya. Kettik, kettik, bas, bas. Oh, бля, Ritba, ne qıldıń? Qoymay atır ǵoy balalar. Ritba, kettik, давай, давай, Ritba. Ket. Бля, ya mınaw da. Kete almaysań. Ketpeysiz, kete almaysız. E, kete qoyıńız. Lan at, lan at. Kettik, jigitler. Oy, Kete almaysız. Oy, бля. Ketpesek, selam ketpeysiz, Abbas. Mına, eń 24 Oy, ya, ana, abam qızıq edi da. Qálegen jerine tiyse júre bereseń. Ha, janı joq eken ǵoy. Oy, бля, qoya qoyıńız, заебал. Oy, wow. Hey, красный куртка, ata bermeshi. Красный куртка. Заебал qılıp jiberdiń, ras. Ya, ya, mınaw. Китайский шляпа, ya. Mına. Kóremiz. O, anaw ólip Kótler, бля. Beka, bir zat qıl, Beka. Qarap tur, men ketip qalayın. Ananı Mange. Ritba, бля. Ana, ekewi qashıp baratır. Давай, давай, ketip qalayıq, Ritba, Ritba, keteyik, júr. Aa. Jibermeydi. Ruslan, бля. Lan, sen ekenseń. Oy, бля, qoya qoyıń, ya. Ya, boldı, kózlerińiz qısıńızshı. Qáne, ata bermeshi, ya. Bolmaydı, sheshesi, bolmaydı. Atıw kerek. Internet qatıp qaldı. Oy, jálle. Qáne, qoya qoyshı, qáne. Qáne, hámmeniń mazasın alıp atsań. Ritba qayaqta, Ritba qayaqta? Qáne. Ol da xorlanıp atır usı jerde. Ya, mına mazga, бля. Bitirdim aqırı. Kettim orada. Бля, mına. Ne ólipseń? Ey. Mına iytti óltir, mına. Viktor taǵanı óltir. Qashpa. Ay, jálle. Бля. Qayaqqa qashasız? Oyınnıń mazasın qashıp biraz. Kettik, kettik. Oho, Ritbanı atıń, Ritba. Endi atqanda kóp bolmań, endi boldı ǵoy, jetedi ǵoy. Atamız, jetedi ǵoy, boldı. Atamız. Jetedi ǵoy. Boldı, men otırıp aldım. Ayda, ayda, Ritba, Ritba. Бля, Ritba, shaydıń ǵoy. Бля. Ne bolıp ketti? Jaqsı ketip atır eken, ya. Kótti aytıp. Ha. Birew urıp qalǵan, dawam ete beremen, al. Birew, mınanıń ishinde birew 34 kill bolǵan ǵoy. 22 kill. Men 38 kill boldım. Boldı, boldı. Házir oyınnıń mazasın qashırtaman, aytayın. Davay, davay, men alǵa otırız, men. Au! Beka, men de Mına skindi aqpa. Бля, пидоразdıń, пидоразdıń otqanları, пидоразdıń, блядь, berman kel. Áne, qoya qoyshı. Oyınnıń mazasın qashırtaman dedim sizlerge. Ya, AWM atsań, at ta, granat ata bermeń. Запись emes solay. Ey, óldi. Ya, gitara. Áne, qoya qoysań ba? Qayt, Ritba. Áne, qoya qoysa, granat ata bermeń. Ya, mına ketip baratqanda atıńsa, заебало, qur turǵanda ata ber. Понятно. Ketpeyseń, Ritba, Ritba, ketpeyseń. Ay, бля, mına. Ya, ya, AWP atsań, atıń, granat laqtırmańız. Sóytińshi, бля, заебал qılıp jiberdińiz. Ya, mına qızıl gruppanı atıń. Mına пидорас bizlerdi atıp atıp qashıp baratır. Ay, молодец. Ya, qoya qoymaydı eken. Хаешка atpań, заебал. Qızıl kurtka atı. Áne, áne. Qara kurtkadegi Walker degen. Сука. E, kete qoyayıqshı, jigitler. Yaq, yaq. Bolmaydı, bolmaydı. Ya, atqan gey al, давай, atqan gey, gey atqan. Gey bolsam, gey bolıp keteyin, apası degen. Ketirmeymen be? Oǵan razı, razı bolıp atqan. Oy, oy, oy. Oyın degen, júngót ketip baratır, ew. Júngót usta. Ana at arjaqtaǵın. Ketip baratır. Atıń, atıń, at. Ana baǵana ketkende ne qıldı eken, ya? Meni jolda deydi. Basa mınaw dawam ete beredi mınaw. Qay atıp atqan, qaysı пидорас biledi? Qay atpańsa, заебал. Bizden bir aytsın ba, mına shappaǵın berdim. Kepki awzına tew, awzına tew, бля. Ma. Qaray, ana пидорас ketip baratır. Túsip qaldı. Ketip baratır. Adam ketip baratır edi. Áne, qoya qoyasań ba? De, óldi. Bále. O, birew jetti ma deymen? Прикинь. Qayttan ash. O, men bir ózim 54 kill qılǵanman ǵoy, sheshesi. Ata berme. Бля, kayfiyat. Kúlip atqanımdı búyip aldı da, oynadı. Men tek Ridvanı óltire berdim. Tek. No. Любой zat jalǵap berip jiberemiz. Любойdı ózime alıp qalaman da. Mınaw ózim alıp taslaysam keyin. Táne, alayıq dep edi ǵo. Tak, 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 tak. Jege ne basamız? Bir basayıq. Bir zat tawıp alsın, qızıq. Bolmasa, usı jerde atsamız ba, M24? Bolmaydı mınaw. Ne zat mınaw? Blue and red, anaw mınaw bolıp atır ǵoy. Bolmaydı mınaw. Bir zat tawdım, jeke. В общем, segiz adam jarısat ekenbiz. Bir kóreyik qáne. Odan keyin atsamız. 201 98 48. Jasqanbasha oynaymız usıdan keyin onda. Jigitshe, usıdan keyin strimge qaramayıq. Ne qılaman, jasqanbasha oynaymız. Al, házir mashina jaqsı. Ket. Opa, jetedi, opa. Tak, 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 tak. Tak. Ne istesem eken? Ne istesem eken? Ushın bir adam kirse boldı. Hesh kim shaqırmadım, kórdińler ǵoy. Frutella, Frutella. Kartanı tap. Bolsın, shepatırmaydı. Usıdan keyin jasırınbasha oynaymız ǵoy. Kim izleydi? Ózim izleyim ba? Assalawma áleykum. Kirip aldım. Qalay, amanatlar ma? Házir taslap beremen, qaysı. Tak. Tam odan keyin, jigitler, bizde eń arzan, eń tez, eń dárekeli, eń isenimli UCPZ. Smelo ala beresizler, aqıl bolасыз. Aha. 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 Assalawma áleykum, shúkir, qalay? Bereket, Sultan. Aha, házir, á? Ket, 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 házir dep edi, baslaymız. Ne boldı? Joq pa, joq pa, joq pa, joq pa? Vay, vay. Ha, meshkim shıǵıp ketti ǵoy. Mine, áste júredi. Vay, atpaydı ǵoy mına. Júrse, заебал, júr. Hesh zat tappaydı. Júre ǵoyshı, oy, úlgere. Piyada júripti ǵoy. Bas, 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 júr, júr, júr. Júr, júr. Долбоёб, mına mashinanı al, долбоёб. Pidaras. Boldı, taǵılıp qaldı. Ey, sógine berme, yaqshı. Aldımızda mashina bar. Ya, mına kim, ya? Bileseń, ayt. Túsip qalatın jerdi. Mashinada otırıp alıp. Watch out! Ay, júrip piyada? Be, kóp boldım. Marked a location. Endi óldi ǵoy. Marked a location. Bir ólseń, bastan baslay ma, yoq? Sen ne júrseń eń aqırı? Mashina bermeymen, mashina, paket mashina. Orlap kettim. Mashina bermey turıp. Mına. Zero ma? Esime Z, Z. Kete qoyshı, orlap kettim ǵoy. Mashinam túsip ketti. Orlap kettim ǵoy. Bolmaydı eken. Shıǵa almay qoyayıq. Shıǵaman, aytaman. Bunday da. Tak. Shıǵaman. Mında ǵoy, mına tawdıń ba sonı. Kettik, kettik, jege. 207 36 89. 207 36 89. Qalay, jańalıqtıń ba? Bar ma? Jaqsı, чё там? Bar, bratan. Ne gáp? Meni shaqır. Jasırmay shaqır, bratan. Kúyip qalma. Aydi. 207 36 89. 207 36 89. 207 36 89. Bar ǵoy. Bir. Tak. 17:00. Má, Rosta Sky. Kompyuter oynaysań ǵoy? Qaramaptın, á? Jańa kirdim be kompyuterime? Atılıp qaraydı. Atshısh endi, atshısh. Tiydire bereseń ǵoy. Tak, mınalardı bloklap taslayın. Birew bolsa satıp berseńizler, qızıq boladı mınaw. Mınaw jaǵatın edi kópshilikke. Házirge solay shıǵar. 11 adam. Наблюдение shapsa. Наблюдение ana jerge aparıp taslayın, в общем, basqa jaqqa qoyıp taslayın. Sizler sodan kórip qızıq bolıp, birse zapis qılıp, basqa qılıp, kontent qılaman deydi dep túsindiripti. Men odan tawmayman ǵoy. Ne isteymen onı? Qayta adam tawalmay qalaman men. Start, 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 start. 2 minuttan, jege. 17:00 qıldım. Ya bılay, ya bılay bolmay qoysın dedim da. 17:00 ge qoydım. 5 te boladı házir. Birinshi oyın. Boldı, kettik, al. Bucha, sende karta joq. Родной. Al, bizde de waqıt boldı, ketiw kerek. Так, mende ekinshi kameranı arı jaqqa qoydım, короче, jege. Ey, basa. Payda joq. Mınday boldı. Mınday OBS-ke qaramayman da men, chat penen tek oyınǵa qarap otıraman. Sizler qansha adam kirdi, taǵı da chatqa soǵan qarayman. Чё там, jege, смело jasarman. Так, 17 ma? Ey, ket, atıp taslayman, короче. Osıra meniń jolımnan, jege. A, nesi qaytıp aylanǵan mısın? Sorań, úyretiń, jege. Taǵı da ana 14 minut bolǵan gezde izleymen al. 14:20 boldı ma? 19 sekund, 18 sekund qaldı. 17. Так. Бля, зачётка. Al, shıqtım men, jege. As. Райс. Oh, бля. Ketip qaldı. O, o. O. Emulyator. Reyd bar, qalay, amansız ba? Бля. Ridvan, meni taba almaysań-aw. Alır. Ya, mına jerde birew ne? Ay, ya. Qımıldap qoydı. Kalla kompyuter sheshe. Пиздец. Nigiń qanday? Negr, negr. Boldı. Смело ǵa. Ya, usı jerde jańa birew bar edi, ne? Brutella. Kishkentay oyınshıq bolıp júripti ana tereklerdiń arasında. Ya, onı tawıp aldım. Ondaylar keyingi planda bar. Neshew qaldı? 15 adam bar ya. Assalawma áleykum. Oh, бля. Házir. Urıp júrip atıp júrgeniń joq pa, бля? Hawaǵa. Kim aya? Qardıń úshewi bolıp júrgen. Qardıń úshewi kim onıń? Ekewi jatırıptı, бля, ana jerde. Бля, qastan ósip baratır ǵoy, deydi ǵane. Oyınshıq júripti anasınıń artında. Бля. Terek, terek, eki, úsh. Tórt adam júripti ǵoy. Assalawma áleykum. Oh, бля, tawıp qoydı. Beton emes ekenseń. Бля. Mına, mına, terek bolıp. Shóplerdi at, shóplerdi. Mına, mına, terek bolıp. Shóplerdi at, ana, shópler. Solardı at, solardı. Ólgenler kótiń sıyıp. Óy, sonday boladı. Нормально oynap. Oybo. Onıń kóti ashılıp qaldı anannan keyin. Ya. Oybay, kózim kórmey qaldı. Oybay. Oybay. Oybay, kózim kórmey atır. Qalay, internet úyde júr ǵoy mınaw, arqayın. Qashıp kele atır. Aldına baratsań sen, e, juwırıp ketip baratsań. Бля, Reydbay, ele óltire almay atsań ba? Óltirdim, óltirdim. Umıtıp qaldım ǵoy. Reydbay, o sırtta joq, mına úydiń ishinde. Qara, júgirip júr birewine. Bir zatqa aynal. Kelatır tez, jaqında. Sen uporında. Anaw júgirip júrgen. Qasımnan ótip ketti. Qasınan ótip ketti. Qızı bılay qarap. Yana bir raund. Biraz basa beremen ba? Reydbay, arqa, art, art. Dik. Ha, kóter, anam basın minip alǵan shıǵar. Birew bolıp minip alǵan edi ǵoy, kiydirip. Mına úyde обязательно birew boladı. Ya, ana úydegi молодец te. Oh, бля, ana oyınshıq qılmay. I need a weapon. Úydegi eplep qıldı. Assalawma áleykum. Aldına baradı-aw bul. Öyle. Бля, neshe adam qaldı? Altı adam ǵoy. Reydbay qosqanda. Tak, altı ǵoy. Meni qosqanda ma eken? Anaw drop ma, drop? Úyde jerde turǵan eken negizi. O, tualet, oy, бля, tualet ol jerde turmaydı ǵoy, kete anaqqa. Shıǵıp kelatır. Anda Ayaz ata adam atıp kóre ber, qarlar. Ne bere, bólekler bolıp tursın da. E, mına met qoyǵan kórine me saǵan? O ne qıptı? Kórinedi eken, brat, mına, mına kórindi. Met kórindi me? Iya, iya. Mine. Oho, meniń qasımda júr. Meniń qasımnan, бля, mıń ret ótken shıǵar. Qayaqtan bilemiz ol? Bir zatqa aylanıp atır, tualet turıptı, tualet. Tualetti kórdiń be, tualetti? Úyde. Oy, бля. Eba. Bir zatqa aynalıp jiber endi, oǵıraqın. Aynala almaǵan ne qashıp baratır ǵoy. Lampochkaǵa aylanıp bir jerge turıp alsa sheshesi. Úyretsek boladı ǵoy. Haqıyqat. A, kishkentay úyde birew bar deydi ba? Artında. Ya, 6 minut ǵoy. Oy, бля. Neshe adam qaldı, бля, ele tawılmay atır. Haw. Úshinshi. Shay demde júriń da, jumısqa ketiw kerek. Haw. Oh, бля, mına. Oh, oh, бля, mına. Uzın tal kim o? Jer qımıldap atır ǵoy. Oh, бля. Бля, kórinbey qalaman dep oyladım. Spottıń ortasında ósip tur. Bir sekirip edi, juwırıp ketti ǵoy. Madina, qáydemde júrse házir? Jumısqa ketemen be? Seniń qol bosamay atır ǵoy. Ebay. Ey, endi qalay tawım? Qasıp keldiń? Mına úyde bar edi, uzın terek. Uzın terek júrip edi jańa. Yolkanıń ar jaǵında. A, joq qıldı ma? Oh, бля. Mına giroskop penen bura aladı ekenseń, ya, buǵan, ya? Awa. Telefondı aynaldırıp otıratuǵın boldım ǵoy. Ridvandı izlep otırǵanım dep, qayaqta Ridvan dep. Jánnette júripti Ridvan, бля, taba almay. Há, ekew me, úshew me qaldı? Tappay attım. Osın jańaǵı 60 cc-ǵa oynatıwım kerek eken, ya? Oy, бля, onday gezde taptırıp taysań ǵoy, aqası. Waqıt ta qoya ketedi da oǵan. Endi bir saat taba almaysań onı. Bir saat, bir saat hám jetpeydi. Qayaqta men zat bayqamay qaldım ay. Yolkalardıń araların kórseshi. Birew óldi ma? Ólmedi ǵoy. Bessmertnıylar qaldı ǵoy tek. Ortaǵa kelse men jaqqa, men saǵan aytaman qay jerde adamlar. Sen jaǵın qayaqtan bilemiz? Ortada óldim sen. Ya, men óltirgen jerde, ey, sol jerde. Qara tuwrında, qara tuwrıńa júr, ana kishkentay úyde birew júrip edi. Aldındaǵı tualettiń ar jaǵı. Yaq, ar jaǵındaǵı úyde. Artında kishkentay úyde. Ey, sol úyde júrip edi birew. Tamam. MP5 tosıp qalǵan. Atı kóp, kishkentay igrushka, migrushka. Joq. Tualetke aynalıp júrip edi, sol jerdegi adam. Mına kartada chushkalar joq eken, á? Shıǵıp beretin. Yas. Awa, dese. Ya, tıǵılıp otırǵan adam sóyleń depti. Tıǵılıp otırıppan dep. Jatıp qal. Ótip kettim ǵoy. Iyesi amaq. Onday zattı bilmeytin shıǵar. Бля. Ol ne qılıp? Ridva. Izlep atsań ba? Izlep atpan. Aytıp bermey atır ǵoy. Artında suwda. Kórinbey atır, бля, aytadı. Suwǵa ne suw? Jaqsı qılıptı. Memmette adam joq. Suw joq pa mına jerde, просто? E, mında. Ridva, nara? Bayaǵıda PUBGde mikrofon bar edi. Úlken úy bar ǵoy. Короче, úlken, aldında úlken úy bar ǵoy, jańa sen kishkentayına bardıń ǵoy. Sol úlken úydiń artında mınanday ıspa bar ma? Ispa, ıspanıń astında jatır anaw birewi. Бля, moyın awırıp ketti ǵoy, telefon tura berip. Aytpańız, meniń kózim aynalıp ketti. Jasırınıp jatırıptım men. Заебал eken, tek giroskoptan burılıp bulan. Бля. E, ne boldı sonda, sonda, бля? Sol, spar ma sol? Sonıń astında boladı. Joq ǵoy onıń astında. Usınıń astına sıymaydı ǵoy. Keshirtpe birew sonday jatıp edi da, бля. Ondaylardı qashan aza aldım basında. Oy, бля, qaytıp bolǵan. Ox, бля. Boldı ǵoy. Kim? Qaytta oynaydı? Ekewi qaptı ǵoy. Jazǵan gezde qaramay atırsań deydi. Mikrofon qosıńshı. Qıynalıp kettim ǵoy. Qońız benen Baxtiya. Eywa. Ne boldı, kettik pe taǵı da? Qay jerde edińler? Kishkentay eken ǵoy, á? E, anaw azǵantay adam. 12 adam ba? Adam azǵantay ǵoy. Oy, bolmaydı mınaw. Qaytar házir taǵı da jańaǵıdan qarayın. Bunnan basqasha versiyası bar shıǵar. Aǵalar kútip otır ǵoy. Tırna kirip keteyin. Avtorına kirip. Házir mınanı kóreyin ǵoy. Qansha adam eken? Oho. Bir zat taptım. Короче, mınaw ózi sıyaqlı. Mınanı qoydım, jeke. Mınaw da jaqsı. Menimshe, 224, 49, 33. Tapsam ba? Ket. ID. 224. 49, 33. Waqıt azǵantay qoydım, ya, sizlerdiń waqtıńız. Tak, usınday jerden detallerden загрузка ketipti. Boldı. Tamam, bravo, bravo. Tak. 224, 49, 31. Tak, basayıq, basayıq. 17:25, 2 minut qaldı. Srazı go bolıp ketemiz ǵoy. 18 adam. Some keep a diary. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Go, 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 go. Ya, 1 minut, jigitler, 25 dep alsaq. 24 boldı ǵoy. Human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror. What do you see? Do you see it clearer, or are you deceived in what you believe? 'Cause I'm only human after all, and you're only human after all. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. Some people got the real problems. Some people out of love. It starts with one thing. I don't know why. Kútip tur, kútip tur. Á? Ne bolıp ketti? Ya, men shıǵajaqpan ǵoy. Uyaq bolmaydı. Kim biledi joq. Ox, бля, ey, mınanı. Kettim al men jeke. Qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur, бля, tıǵılmadıq ele. Ya, fonarik bar eken. Sál kútip tur. Давay, давay. Ot penen jandıram. Qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur. E, bultlar ketip qaldı ǵoy. Men bilmey qalıp basıp aldım. Bal, ket bar, qaramay turaman. E, albıray bermeń, ey. Qashtı. Oo, ne boldı? Jandırayın sizlerdi. Boldı. Anaw jaǵıp júr ǵoy anaw. Yo, qash. Qash, anaw jaǵıp júr. Haw, haw. Ha, durıs ǵoy. O, ana, kiyatır, kiyatır. Oo, sáybet M46 atıp atır anaw. E, bay, mınaw, moy anaw. Tınısh turshı. Ótińiz, ótińiz. Taslasın dep, tómenge taslasın. Úsh jerde taǵasın, úsh jerde. Bosh ishi, mınaw yashik adam ba? Haw? O, o, áne, áne, jaǵıp júr anaw. Ne, ne? Yamay, ne? Jaǵıp júripti anaw. Aynen óldi. Bak bolıp qaldım men. E, boldı. Oy, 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 mınaw. Mınaw Marsqa ketti anaw. Mınaǵan qara, júrse qara. Ye. Bir bochka qoysayshı, bes-altı emes. Zatıń bar ma deydi. Бля, mınaw пиздец ashıq jer eken da. Ena, kók ne zat úshtep turǵan? Oy. Короче, 13 bar ma ele? Bunda ana наблюдениедegi akkauntıńnan adamlar qayerde turǵanı kórine ma? Kórinedi endi, ol sizlerge da. Men oǵan qaramayman ǵoy. Qarasam, maǵan da qızıq bolmaydı ǵoy. Qaram. O, ar jaqqa qoydım onı. Sóytip oynaymız ǵoy bizler постоянно. Ey, бля. Vay, пидарас. Ózlerińizden qarań, ózlerińiz strimde kórińler, ózlerińiz qıymıldap atırsızlar. Давай, давай, tasın. Durıs qoy. Ya, mına Viktor kim ol? Mınıń júripti-aw, annan. Mına karta birinshi oynaǵan. Mına ot degen kayf eken da. Bir-birin shansına qalap qoysań desin. O, mınaǵan qara. Assalawma áleykum. Пиздец ǵo. Oy, mama, Viktor juwırıp júr de. Jaǵıp júr ǵo basın. Aylanıp júr. Бля, пиздец. Berke. Ayıwdıń qashıwına qara. O, kórmey qaldı ma? Al, Rosh. Viktor qash. Viktor qash. Ебать. Boldı joq. Vay, vay. Viktor. Ketti. Átter, endi toǵız qaldı ma? Бля, ele toǵız bar ǵo. Ya, qashıp ketti me anaw? E, молодец. Гот. Ой, бля, laqtırıp jiberdi ǵoy. Moyo, laqtırdı. Bunı ayaq astınan shıqtı. Laqtırıp ketken ǵoy. Kompyuterden kórsetip telefon atadı. Oǵan qarap qoysań qızıq bolmaydı. Oy, báne. Anaǵan basıp ala beremen ǵoy. Neshinshi ret túsip atırsız? Da kót shapalaq urıp atır. Kim oq shıǵarıp atqan? Oy, salam aleykum. Ay, bále. Bile, altı adam qaldı ma? O, berke, berke. Izǵa shóbim janadı. Ridva qasımda júripti. Bále. Sonlarındaki. Bále. Qaytadan ushıp kettiń ǵoy. Ushıp kettim. Al, men aytqan kartanı qoysa, ulıwma taba almaydı. Men tabıwım kerek te, taba almay qalsa qızıq boladı. Oho. Bále, пиздец, qashıp ketti ǵoy ana yashik. Bále. Ólmey qala beremen ǵoy, ayaq astına qaramadım. Meniń qasımda примерно eki adam bar ǵoy, menmen úshew. Tak, aldıma barayın. Baram, baram. Bále. Qoya qoysın. Artında kishkentay tualet basında. Bále. Ne bar? Tiri qalǵanlar sóylemeydi eken she? Maǵan. Bilemen ǵoy men. Le, maǵan, maǵan. Ha, sonday ma? Eba. Endi túsken shıǵarsızlar ǵoy. Men mıyaqqa kelmedim de men. Oy, oy. O? Iya. Oy, бля. Aydala ǵoy, haqqa jasın. Ay, бля. Nege jaqtıra bereseń ǵoy? Ay, бля. Tıǵılıp qaldım, mına jerde bar ǵoy, бля, ótip baratır ǵoy. Kórinip tur ǵoy. Yashiktiń qolay. Bunday jer eken, tıǵılıp qaldım ǵoy. Так. Usı jerlerde júripti adamlar. Usı jerde júripti. Adam qaldı ma? Ox, бля, júripti. Shıǵıp kettiler ǵoy olar. IQdan túskenler ǵoy olar. Ridbaja, men ólgen jaqta примерно. Taǵı da sol jaqqa tıǵılıp keldim be? Hár jerge atıp kórshi. Bolıwı kerek negizi. Бля. Bля, mınaw sóylemeytin eken. Qaytıp mınanday izleytin oynatqızbay jaq bular, á? Alo, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Biyikpa. Tirisin ba? Priz bar ma, joq pa? Awa, priz bar ma, joq pa? Tirisin. Priz bar ma? Joq. Sen be anaw? Sóylemey qaldıń ǵoy. Men ǵoy. Men, men. Ay, бля, ólip qaldım. Bar edi dep qoyayın ba? Taǵı da kim bar? Bir adam qaldı ǵoy. Dep baram. Nede jawap, ya? Давай, atsaq. Túsinsiz dep qoy. Bak, ele erteń. Бля, zor eken. Bir Jeki Chan kim eken, á? Alo, mikrofon qossay. Qayaqta mınaw? Al, gradus ózgerip ketipti endi, al. Бля. Задрот degen bala eken. Молодец, tappay qaldım. Bolmaydı mınaw. Ne oynaymız sonıń menen? Qarap taslap jibereyik pa? Ya. Frag, frag, frag. Tak, davayte mınanday berem, qarań. Usıda bas, если utıp ketseńizler, frag boladı. Kettik. Priz ne qıldı, brat? Priz, ne priz ol? Priz dep aytpadım ǵoy. Mınaw ne? Al, mashina jarısamız. Doslar, esletip alayın. Parkur qoydım ǵoy endi, parkur qoydım ǵoy. ID bermeppen ǵoy sizlerge, ya? 242 71 14. Ha. Normalnıy boldı. Değildim, delirdim, olamadım hiç iyi değilim. Seni söylemene benim için iyi, öyle derinlerin değil sığım ama derindeyim içindekini görmedim. Adamlar endi kiredi me? ID taslamaǵanman ǵoy. Öylece kaçmaktansa darbe yemek iyidir. Benimle yürüme, ayaklarında kirler birikir. Bereke, bereke. Kettik, á. Uyan kalk, yolun var, dağılmaz dumanlar, üfleme çek içine. Kirik, kirik, jege. Deniz delirdi. Kulağımda dalga dalga bir mesaj sesi. Dinledim derdini. Bir ses. Tik tak, tik tak. Kalk kızım uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Karta tartıń, karta. Let's go. Let's go. Kettik. O. Bále. Bále. Mashina bolsa qoymasın da, túse, tús. Ne qılamız ya? Mınanı sheshesiz. Peshkom kete beremiz be? Peshkom baratpız ǵoy bizler, sheshesi. Kótińizshi, ketse. Eywa. 19. Oh, бля, ana, janı joq. Áne, qaytshı. Ay, бля. Mınaw túsip qoyǵan bala da ketip baratır. Astro Gaming. 69, ananı jetip alayıq. Aw, jetkermey atır ǵoy, пидарас. Ritma ma mınaw? Óltirip taslayıq. Ya, Ritma emes. Ya, ol. Nede juwıratuǵın? Dushpanǵa ólim, sheshesi. Artta birewin óltirdim jańa. Al, ne ushın bar mende alıp atqan? Ay, men mashinaǵa otıra almay qaldım, shıqpay qaldı, ol mashinaǵa otıradı. Bilmeymen, hámme demde otırıp alǵan qız. Tórt adam ketti. Bolıp atır she. Kim mına jas, jas adamlar eken. Eke, eke, Astro Gang, eplemshi eken. Водичка kerek. Jasıl kóylek toqta. Ur, ur. Janım azǵantay men. Bas, bas. Toqta, toqta. Bir márte uraman tek. Бля, ana ketip baratqan arısı. Miradonı aydap. Ana mashinanı alayınshı. Elvida degen hám ketip atır. Бля. Ózdiń, o, бля. Sekirseń óledi. Astro Gang, ananı óltirip jiber, mınanı, mınanı óltirip jiber. Bas, bas. Dep, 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 dep. Qashıp kete berdiń ǵoy, ólesh. Mına mashinanıń ústine. Ay, keliń, mına, kulaklasayıq. Astro ne, mashina bar ma eken, e? Sen mashinaǵa mindiń ǵoy. Oh, бля. Ekstra qayaqta sózi? Qayaqta júrsiz? Qayaqta júrme? Piter, ey, ey. Ana mashina. Oynaq bolǵan. Oynaq. Ay, men de oynaqtaman ǵoy, keliń deyshi. Ne? Peshkom basıp atır, Safa. Birge. Urmaydı mınaw. Ustalmaydı. Ustalmaysız, ustalmaysız. Ayaq soǵısın, ey, mınaw. Kim onıń? Birew Taxtakópirde, birew Shımbayda júr, birew Qaraózekte. Ke, tóbelesek, ey, mınaw kim ol? Ke. Ha. Qoyıń, ey, qoyıń, ey, qoyıń. Qorqpa, бля, qorqpasa. Kel deymen, biraq. Elvida, Elvida, mına, urısh, urısh, mına, óltireyik, бля. Watch out! Qara, men aldımda kiyatır. Kútip al. E, sala. Sala, domalap túsirshi, sala. Tiydi, eki udar tiydi. Ha, juwırıp túsken. Bot mınaw júrmeydi. Hop, mınaw basqa eken ǵoy. Kayf. Endi talpı bolıp ketip atır. Kulaklayım, ekstranı kulaklayım. Ózi ne islew kerek mına, kim túsindi mına? PZ mashinmen jetiw kerek te. Oy, бля. Endi mına izin isteymiz bizler, e? Óltirip atırmız. Ya, бля, tawsıldı mınaw. Eki sanap basadı mınaw. Бля. Ne bolıp ketti mınaw? Бля, sonsha biz segiz adam uta almadıq pa? Mashin. Házir ne? Men anday qılam. Qızıǵın tawıp beremen sizlerge. Taptım ǵoy mında. Usı qızıq, jeke. Usı qızıqtı. Usı qızıq, и потом qaytsek boladı. Andayım da, andayım. Ne deyim, birinshi slot, и потом men de qoyayın mına jerde. И boldı. Men qalǵan bárin bloklap taslayman. Ózine adam qalmaydı. И boldı, endi qızıq. Bári skovorodka menen qırılasız, jeke. Waqıtqa 5 minut-aq qoyamız sonda. 252, 18,99. Boldı, давайте. Kettik. Men utılıw ushın kirgenmen ǵoy, qatıratpan. Utıp ketsem, qabıllayman, друзья. Utıp ketsem, qabıllayın. Start, start, start neshe? 18:07. Utıp ketsem, qabıllayın, yaqshı. Utılsam, ne dep qabıllayın? Kópsizler ǵoy sizler. Mınaw skovorodka. Mınanı tawdım ǵoy. Tawdım ǵoy. ID. Áne tasladım jeke. Chatta. Telegramǵa taslayman házir. Eske bar gezde. Kóreyik qáne, kim shaqqan eken. В общем, eń kóp óltirgen adam skovorodka menen. Sol. beredi ǵoy, 5 minut waqıt beremen ǵoy. Sen berseń baslanadı degen zat joq ǵoy bizde. I've been everywhere, man, looking for someone. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Ela pode, ela pode, ela pode, ela pode. Basla qoyıń. Úlken aǵalarımızdan vizit keldi, baslaǵan eken. Sonıń ushın basladım, aǵa. Basladıq, basladıq. Nege? Men ursam tayar jeysiz. Qash. Oy. Siz jetip óle beredi maǵan. Блин. Ne sesiń shıqpaydı, jeke? Jerge túsireyin be, joqarıdaǵılar? Qarǵalar ushsa qaraylik. Oybay. Aybay. Salamat. Ridva, Ridva, ke. Vindikka sikken eken ǵoy qalay, á? Kim ǵoy seni? Давай, Rita. Qas, qas, qas. Бля. Qaqtasań sen, qáne? Rita, ke. Sen qaqtan bilmeysen. Mine, mine. Qáne, qáne, qáne. Assalawma áleykum. Ne, tómenge túsip alayın da. Onan qarap júrsin ǵoy. Бля, bolmaytın balalar ekensizler. Salawat. Rita, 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 beri kel, Rita. Бля. Óldi. Urdım, urdım, urdım. Kel, kel, kel. Ё-моё. Ne qilay tawıp keledi? Rita, Rita, Rita. Rita men tek, Rita men kóremen, Rita, Rita, Rita. E, Rita, друзья alıńlar, Rita. Alaman. Oy, voy. Oy, voy. A, Rita óldi. Kim óldi? Aldıń ba solay, á? E, sen be? Mına. Jigit. Negizinde. E. Ой, ё-моё. Neshe kill? Eń kóp qaldı. Rita, Rita. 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 E, bir minutke, bir minut. Oy, Rita. Rita, Rita, qalay ólip qaldıń? Ayda jiberdi böyle. Má. Ey! В одном. Да, Rita, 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 Rita. Ne, jege, ne, sóylewge waqtıń joq pa hesh qaysısınıń? A, Rita, Rita, Rita. A, Rita, urdım, urdım, urdım. Men basqa kiyim kiyip kelemen desin. Rita. A? E, HP az edi, ótip ketti. Ya, neshe? 14 kill, 14. 23, ana 35, ana 34, ana 30. Men 14 kill. Oy, 23 kill. 35 kill qalǵanım bar ǵoy. 35, 34, tala 34 ǵoy. Чё там, jáne ma? Skovorodka jazıń. Ket, taǵı da skovorodka. Taǵı da bir skovorodka jibereyik. Shashlarıńızdı alamın. Tak, taǵı da bir skovorodka jibereyin. Tak. 262 19 43. Tak, neshe? ID. Men júgirtler друзья almayman. Kettik, kettik сразу ma. Алло. Tak, tez-tez kirseńizler, tez-tez baslap jiberemiz. Tak. 262 19 43. 262 19 43. Top birge nima, brat, top birge ese joq. Birge ese joq. Tak, neshe dedim? 18:20 ǵo, waqıt boldı, kettik. Let's go. Kirmegenler ózinen kórsin. Sonday zat bolıp atır. 33, 93, 71. Oybay, ne ketti? Tak. Boldı. Degen. Kettik. Oybay. Oybay. Давай. Qoytın balalar ekensiz ǵoy. Ridvan, Ridvan ornında. Qaysısı? Aq xalattaǵı ma? Ol emes, ana, lednik bas ǵoy. Haw. Kórmey atır qayaq jerin ya. Mennen kóp ólgen adamlar shıǵar. Oy, bu. Qoya qoyıń. Kete ara, ket, ket joq. Бля. Óytpe, beri kel. Sen be? Ótash. Joq qile. Ne qılıw? E, sen qalay ólmeyseń? Salań jan joq, sarı mıyanı urıń, hámmeńiz. Sol reyd bar. Reyd bar, sarı mıya, kettik, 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 kettik. Áne, áne, taǵı shıqtı sarı mıya. Áne, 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 kettik, kettik, uramız. Báne. Aldıǵısın jaqsı kórip otırdım oyda. Ana sarıwmıya qoymay atır, jeke. Basamız hámme. A, Berik. Ah. Ana sarıwmıya ózbek, jigitler. Basamız, ket. Sarıwmıya, jeke, sarıwmıya qarań. Basamız, ket. Joq áne. Davay. Há, bir jerge turıw kerek te, bir jerge. Bir minutta qıynaldıńız ǵoy. Má. Shetke shıǵaraydı ba? Házir shıǵamın. Júr, mıyaqqa shıq. Mıyaqqa shıǵıp ket. Qáne? Ne bileyim. Oy, бля. Sala, kilo bolmaydı. Túseyin be, Sala? Birinshi orın bolıp ketseń, Sala. 39, eba. Bizde neshe? 11-orın. Assalawma áleykum, qalay? Amansızlar ma? Házir. Чё там, jeke, ne basamız? Aytıńlar. spot tonight, and I'ma make you feel alright. Make you feel alright. Come on, baby, just party with me. Let loose and set your body free. Leave your situations at the door, so when you step inside, jump on the floor. Let's get it crunk up on the, crunk up on in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating while you're waiting, so just dance for me. It's only gonna be about a matter of time before you get loose and start to lose your mind. Cop you a drink, go ahead and rock your ice, 'cause we're celebrating no more drama in our lives. With a great track pumping, everybody's jumping. Go ahead and twist your back and get your body bumping. I told you leave your situations at the door, so grab somebody and get your ass on the dance floor. Let's get it crunk up on that, fun up on up in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance with me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating while you're waiting, so just dance for me. Don't need no haters. Y'all, we don't need no. Ne basamız, ne basamız? We just want y'all to have a good time. No more drama in your life. Work real hard to make a dime. If you got beef, your problem, not mine. Leave all that BS outside. We're gonna celebrate all night. Taba almay atırman ǵoy ne ashatınımdı. Tonight, no fights. Turn that Dre track way up high. Making you dance all night and I got some real heat for you this time. Doesn't matter if you're white or black. Eba. Let's get crunk up on that, fun up on up in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating while you waiting, so just dance for me. May, qumar edi maǵan, onday ádetim joq pa seniń. Házir degen. Ne dedi? Bayaǵıda qızıq oyınlar oynaǵanbız da, sol tappay atqanım. Boladı ma usı? Tak. Bir boljayıq. Ele adam joq. Nege? Ne de parkur sıyaqlı bir bolıp atır ǵoy, короче, mınday. Kete bereseń, короче, jeke. Adam degen bir talay eken. Mınaw qıyın. Конкретно. Mına qıyın. Mınanı utqan adamǵa bes keten bar ǵoy. Deyim de. Mınanı deyim. Tak, kettik. Let's go. Qızıq boldı endi, endi qızıq boladı. 274 56 13. 274 56 13. Bir запрос aldım. Tamam. Prakqa ele erte ǵoy. Bizge prakqa sál erterek bolıp tur. Kirmey barıp. Adamlar kelsin jumıslardan, tamaqlanıp bolsın. UPdan kelsin. Bizde shkolnikler kóp qoy dep qoy. 274, 56, 13. 274, 16, 13. Parkurǵa. Qalay ol, mıyaqta tursın, mıyaqta tursın. Biletinmen. Eki akkaunt pa? Ili mende svyaz joq pa? Bar ǵoy svyaz. 274, 56, 13. 3 minuttan keyin strategiya. Gaz, gaz, azǵana kútse, bratan. Qoyıp beremen. Usı oldı tawısıp alayın, и потом ne boladı? Prak boladı. Topa qansha kerek? Qattı raxmet. Karta tartıńlar jege. Karta. Kettik, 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 jege, karta tartıń. Ne bále ol mınanı? 50 000 PP, 100 000 som boladı. Kettik, kettik, kettik. Ketip qala bermey, komanda bolıp júreyik birge, birge, bılay, bılay degen. Bılay, bılay. Kettik, waqıt boldı. Astro Gang, kartań joq seniń. Bılay. Boldı. Astro Gang, kartań joq pa? Tak. Let's go. Короче, anadan ótemiz jerge. Toqtadı. Birazda óldik qoy. Ey, jan az etken ǵoy. Urmań, ya, urmay oynań. Ey, qoyıń, ey. Ey. Urmay oynań, urmay. Ne? Úshlik lobby ma? Ha? Artqa túsip kettim. Úshlik lobby ma? Mına pirot bolıp júrmeyik, jeke. Urmay oynayıq, jigitler. Úshlik lobby ma? Ótiń al ortasına, ótiń. Bále. Bilem, 32 bolıp tolmaǵan ekenbiz, á? Bále. Bále, mına birinshi shıqtı da. Ne, qalay ol eken? Bále. Úsh. E, ótti bir adam bolsa da. Ótti, áne. Oy. Oy. Óttiń al. Al, ura bermeń, ura bermeń. Wa, ótkende bar ma? Oy. Oy, бля, sekire almay qaldım-aw. Oy, júre almay-ám qaldım, tıǵılıp qaldım. Sekire almay qaldım. E, bratan, sen be? Polka, keshtiń ǵoy. Ya, birimlep sekireyik, birimlep, birimlep. Давайте, chat. Onday sóyleseyik. Oy. Birimlep ketsin deydi. Ocheredke turıw kerek ta. Óte almaǵan izinen bara beredi. Bále. Qaytadıń, á? Mınań jatpaǵanına qarasa, блядь. Bılay, bılay, поддержка. Oy, oy. Mına qorǵan. Uslap ta almay atır. Al, júre almay-ám qaldım. Хорош. Mına bir túri bar negizi. Mına jerden ótip alsam bolıp tur-aw, mına iliw joq qoy. Tanıs. Mına ne shatısıp qalıp qoy, á? E, shıǵıń, bılay, bılay. Aldım. Sherige uqsap. Ol. Oy. Mınań qarasa, almay qaldı. Kóptene bar ma ózi? Kim, bayaǵı kim? Ótkele bar ma, jeke? Oo. Atań bassań, mına kim qosılsa kerek. Bastı qarasam, bir. Mına Qarabayıń ótip turıptı. Bir jaǵına kete almay. Qara bolıw kerek shıǵar, onday. Ya, ketiwse, mınaw ne, mınaw, e, ne? Ay, tıǵılıp qalǵan. Apań. E, birinshi ótken adam kórsin qáne, kim ótip atır? Tanıs bereyik saǵan. Men baraman házir. Oy. Ótip, ótip, orıstaq bolıp ketti ǵoy mına jerde. She. Ya, qalay ótip atırsızlar? Ótken adam aytıńshı. Bir zabordan sekirip atır ǵoy. E, sonday ma? Birinshi qasında, birinshi. He, zabordı qurıp qoyǵan joq deysizler ǵoy, á? Hámmesi zaborda ocheredte tur ǵoy. Gósh tawsılıp qaldı jege. Oybay. Urbam sharshap kettim, sharshap. Qoyǵan jer. Oybay. Qoyıp tursań, shans bereyik-aw, mınaw. Bolma. Oybay. Давай, дай. Давай, дай. Urma. Al, al. Al. Haw, haw, haw. Давай, дай, haw. Ya, qoyıp tursań, bir shetten ótip kóreyik ar jaqtan. Áte, usı jerden ótip alsaq, ar jaǵın usı jer. Al, mınaw. Qarap turmay iyterip jiberdi. E, ar jaǵında ótetin zatlar kóp eken, jege ele. Oybay, mınaw eshteńe. Qashtı, qashtı. Qoyıp turıń, ana, júgirip men sekirip kóreyin. Qashıp turıń, qashıp turıń da. Qashıp tur, qashıp tur, qashıp tur sen, ana, qashıp tur. Bilas. Imran, Imran. E, boldı, qoyıń, e, jege. O, men ne qıldım saǵan? E, заебал qıldıńız ǵoy, нахуй, блядь. E, boldı, urǵan kót. Urǵan kót. Urǵan chushpa. Заебал qıldı ǵoy, нахуй, блядь. Urǵan chushpa. Mınaw, mınaw chushpa, mına birew bar ǵoy, mınaw. Qaysı? Mına júrgen basında ne, nesi bar ǵoy, ne? Kartopısı bar ma? O, shashında ne, nesi bar, ne? Mına júripti ǵoy, ебан, mınaw qarası ólip ketti, ne? Oy, бля. Onday bola emes edim ǵoy, anaw. Tur, tur, очередь turayıq. Bolmaydı mınaw. Oy. Al. E? Al. Mına 50 minutqa deyin otıramız ba deymen mınada. Yaǵ, ótete barsa. Urma, urma. Urma, haramı. Qashtıq ana. Qashtıq, qashtıq, qashtıq. Bir, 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 segiz. Бля. Bes, bir, segiz. Bári biziń komanda. Qashtı me? Бля, sekire almay qalıppan. Aw, men ne qıldım saǵan? Butılka, qoyıp tur. Бля. Oy. Qáne, qoyıp tur, ótken adam birew úyretsinshi, hámme sóytip sekiredi izbe-iz. Qáne, kim ol, óte ala ma bir degende, mına jerden? Qashtırshı. Óte al sen. Aw, men ne qılsam? Endi murtlash, блядь. Ay, óziń ortaq tilep alayın tursań ǵoy. Mınaw turıp aldı mınaw. Turıp aldı mınaw, dalbıyıplar. Altınshı shıqtı, altınshı. Mına chushpan turıp aldı ana jolǵa. Oy, shesheń, ornında sekirdim. Álew, shıǵıp tur-aw. Ya, altı shıqqan ǵoy, shaw. How. Бля, молодец. Ábdi, qashıp tur, sen sekire almaysań o jerden. Qalay ma? Sekir. Sekir. Qashıp tur, ya, bir. Jolın úyret dedi. Qáne, kim qalay ótip atır? Tere, qalay ótip kettiń? Há? Mine, mına jerge kel. Bilew. Qáne? Arjan bilmeyseń ba? Qısın sen. Sóyt, bılay qaray sákir. Yaq, o jerde bılay qarap sákiretin bilemen. Mına jerde sákiretin, sákire almaydı ǵoy. Бля. Aytıp turman, mına jaqtan juwırıp kelemen. Ay, бля. Áw, altınshı qashıp tur, altınshı. Men sekire almay qalıp atqanda mına jerden. Yaq, aldınǵısında bılay tuwrı kelip-aq sekirip ótip ketedi. Qattı qaldı telefonı. Yaq, maǵan. Oybay. Al, qádimgidey ótip ketti ǵoy, máselen. Ne dedi? Oy, ákem. Oy. Oy, aǵalay minip attıń ya birinshi. Telefon sınayın dep tur-aw. Ekran ketip, tualetke bólinedi. Bizde de уже neshe adam shıǵıp ketti? Ekew, úsh adam shıǵıp ketti ma? Ya, ketip turshı, заебал. Şimdi bolmaytın bolar eken, turǵanday. Oy, oy. Блять, kettim-aw. Zorǵa minip edim. Men jıǵılıp kettim be? Báni. Dep ólip atır men. Ey, yashik bolıp qalatın bolǵanda degen bu waqıtta. Neshe yashik bolatın edi? Watch out! Watch out! Ya, qashtırshı, бля, Joq, kete, goley. Заебал qılıp tursań sen. 8 noyabrdan ǵoy. Бля. Negizi, onı sekirip. Watch out! Murtash. Bol, ketshi bir. Mına basına nesi bar, plash kiygen, в общем, mal eken, натуральный. Oy. Men shege almay qalatqan jerden júrgen gezde. E, kim ketti ózi, anayaq betke? Maǵan qaradı. Ay, Abdıqay. Ana. Бля, adamlar ketti ǵoy jaqqa. Osınnan ne atırmız? Demey júr, бля, ya. Oy, бля. Ataq bası, блядь. Ketip atır mınalar, e? Xosh, mal eken mına. Oy, бля, túsip kettim. O, o. Sóytip kim baratır endi birinshi orında, óli boyınsha? Vay, бля. Birewden zorǵa óttim ba dedim. Ne, плащ sheship ketti ǵoy birew. Azap, azap, azap. Qayttı, tekin beri. Jigitler. E, ne qılamız, qaytamız usı jerden? До конца. До конца deydi, birinshi adam, birinshisinen basa almay. Bitta jaqlatıp qoysa boladı ǵoy, qáne jerde. Oy, бля. Oy, bu mına jaqqa deyin bar eken ǵoy ele. Watch out! O, ar jaq taǵı eken. До конца emes eken. До конца emes eken. До конца, до конца. Ketshi, ne jaqqa. Hep, PKK juldızshata. Endi qash úshinshi? Frutella, Frutella, sózdiń bárin esitip tursań házir. Qash shetke. Ketse arı qaray, Frutella. Shere, mınaǵan sakır. Shishpa. Marked a location. Oy, otırdıń da, ya. Sol urıp óltirdi. Óltirdi. Oy, kim anaw, kim anaw, birew juwmay eken ǵoy. Há? Birisine óte almaypız. Mine, shapısıp qalǵan ǵoy. Ayır, ayır. Qarap turman, meni urıp turǵan, значит. Ót, ót, bratan, Boka. Óte almay atırman, ana, ót. Shashań arıp ketken shıǵar sen. Oy, anań. Adam qalmaydı eken qasına jaqınlaǵıń kelse. O, долбоёб eken. Ya, qoya ǵoy sen, kim? Otlas. Oy. Ya, tawsılmay ma deymen, ne, she? 40 minut qaldı ǵoy. 40 minut shıdap beriń. O, ishige. Ayta qaldım. Ay, ortadan sekirip ketti. O. O. Anday da, короче, jeke. E, men tómenge túsip kettim ǵoy. Время соединение стекло bir zat, bir zat dedi ǵoy, ya? E, mende solay eken tek. E, solay shıǵar, бля. Ne, ne, ne? Бля. Qashıń, men sekirejaqpan. De, háreket etpeysiz bar jaqqa. Aktiv. Ózi birinshi márte shıqtım ózi. O, o. Oybay, oybay. Way, way, ólim bar ma deseyshi, sekirip. Ana. Ay, ótseń jaqqa. Altınshı. Altınshı. Krutilla, krutilla, ótse ana jerde shaqına sákir. Shep jaqtaǵı. Odan keyin ońǵa qaray ót. Odan keyin ońǵa qaray ót. Ońǵa? Abdı, qash, блядь, óleseń házir. Qasha almay ólip kettim ǵoy. Boldı, boldı, boldı. Endi arı qaray sákir, ońǵa qaray, aldıǵa qaray. Kim? Bir qashıp qoysa bir. Maǵan sákirshi sen de. Marked a location. Imran qasha qoysa, Imran. Ne bolıp atır mına jerde, yoq? Ne bolıp atır mına jerde, yoq? On my way. On my way. Ekinshi jaqqa tartın aldık. Ekinshi jaqqa tartın aldık. O, ay, birinshi qashqım keledi, endi. Qoyıp tur, qoyıp tur, qoyıp tur, Imran. Kótiń qıs, Imran. Imran, kótiń qıs. Бля, endi usladım degen. Imran, Imran, qoyıp tur. Marked a location. Бля, mine qalay ótemiz, Imran? Oylas. Бля, mine qalay ótemiz, Imran? Oylas. Ayt, bir zat de. Telefon ketedi ǵoy. Ayt, bir zat de. Ayt, bir zat de. Yow, sen az sógemen, biraq. Alo. Tań bası, sóyleme, boldı. Marked a location. Sákke, sákke. Sákire alsań qánekey da. Sákire alsań qánekey da. Ha, payta qaldı. Oy, oy. Sákir, sákir. Sákir, sákir. Oy, бля. Kishkentay bola sákir. O? Jaǵına sekirip atır, shep jaǵınan ba? Mákke sákireń. Marked a location. Defend the mark. Action, action, action. Actionǵa лишний qorlıq kerek emes. Ketedi. Sen birinshi qalay uslap atsań, ya? Telefon sınadı. Oy. Iyt dep edi. Ishemen. Nervtan ketemen ǵoy men, nervtan ketemen ǵoy men. Óle qoyıń, bir zat pesa almaydı. Óle qoyıń, bir zat. Áyle, áyle. Oy. Lauka, bratan, shıǵıp kettiń be? Lauka, bratan, shıǵıp kettiń be? Tur, óteke. Tur. Vay, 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 vay. Qash bir. Oy. Eshim basqasın ashıp qoysa. 25 minuttan beri, á? E, birew ana ayaqqa barıp quladı ǵoy. Birew ana ayaqqa barıp quladı ǵoy. Bul qayerden shıqtı? Qayerden shıqtı? Rебят, basqasın ashıp qoy. E, normalno bolsa. Parkur emes, atların ashıń da. Mına jaqta Alfa menen Imperator degen ótken eken ǵoy, á? Объедине ótken ayaqta eki bala. Объедине ótken ayaqta eki bala. Ya. Aytsam, basqasın ashıp kórse. Ana ne bar ǵo? Keshegi zat satın. Sonı ashıń da. Qaysı? Qaysı? Kodın. Kod bir. Frutella, qashta Frutella? Frutella, qashta? Tez ashıń da, tez. Qashın, qashın. Bir dawısın sógemiz házir. Бля, bolmaydı mınaw вообще. Ótti ǵoy, ar jaqqa ótshi, ólip qalǵan. Tiptiń balaları ótip atır, ótken ǵoy, apa. Бля. Bolmaydı mınaw. Bolmaydı mınaw. Esek sen ba? Esek sen ba? Bere beresiń. Бля, ayaǵım tayıp ketti. E, bolmaydı mınaw вообще. Sınap qalıptı. Nese? Yarım saat bolǵan. Aytayıq, jege. Qaytayıq usı jerden. Закрытый. Basılıp ketti ǵo. Mınadan. Tak, sóytip. Ne ashamız? Ne oynaymız? Shúkir, shúkir, bratan. Qalay, aman ba? Shıǵardıń ǵoy, taslap qoydıń ǵoy. Kórmedim gene. Gaz, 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 jige. В общем, ne desem boladı? Azǵana перерыв qılayıq, ya? Сразу яйцоlar salıp qoyayın. Anaw mınaw яйцоlar salmay qalıp, birtalay bolıp ne bolıp qaladı jeke. Если что, если saldıraman, anaw mınaw deytin bolsańızlar, sol aralıqta salsańızlar, сразу túsiredi. Bilmeymen, kútip qalıp boladı, яйцо salıp anaw mınaw. Mına 5 saattan beri стрим boladı da, toqtap qalmaydı, boladı taǵı da. Ya? Короче, men яйцоlar salıp keteyin, boldı. Сразу kelemen házir. I'll be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You gon' know my name. You can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this. Yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. Be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion. Yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. Yeah. Champion. I'll be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life. for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am in. Jege, чё там, чё там? Ne gáp? Поддержка beresizler ma? Поддержка kerek bolıp tur. Al, keteyik. Frag, frag boladı, frag. Bilmeymen, 5 saattan beri ǵıń demey otırǵan reyd bar. Men поддержка sorap otırman sizlerden. Kettik. Áge. Опа, поддержка, jege. Dushınan kerek bolıp tur. Так. Jege, от души поддержка kerek bolıp tur. Házir bárińizdi друзья qabıllayman, если PP jibergenlerdi. Чё там, поддержка beresizler ma? Birinshi ret sorap attım. Чё там? Go, go, Atabek, давайте, basıwımız kerek. Frag jibereyik, frag. Gaz, это. 5-10 minut taǵı da перерыв jege. Tayın bolsańızlar, сразу kirip ketemiz. Aktiv bomba menen kirip ketemiz házir. Boladı, boladı. Endi bastalıp atır. Чё там, jigi? Давайте, go! Turayıq bir. Давайте, oynaymız, oynaymız, kettik. Kettik, let's go. Birge bir ma? Kettik, kettik. Biraq oynaw kerek, jigit. Kettik, kettik, tayın tursańızlar. A tak men tayarlanıp atırman. Bir pereryv qıladım men, saat qarań, 5,5 saat strim qıldım. Al endi dawamı endi boladı qızıq. Biraq waqtı endi bastalıp atır. Taǵı da 5 saat strim boladı, sonıń menen 10 saattay strim. Eba. Qosıla alasızlar, nege qosıla almaysızlar? A, úyretem bárin, nege? Druzya, qabıllay almayman. Чё там, чё там? Búgin masqara strim boladı házir. Dawamı endi. Salam, salam. Da, qalın kúlip turam. Batırbek Kabatov. Так. Kettik, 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 kettik. Salam aleykum, wa aleykum assalam. Alǵa, go! Raxmet. Jaqsı, чё там, Shamergen? Красавчик. Красавчик, Shamergen. Eba. Kettik, kettik, jeke qollaymız и basamız. Biraq awıllas, hámmemiz awıllas ǵoy, bir Qaraqalpaqstan ǵoy. Layk и basqa jaǵınan da kómek kerek, jeke. Birge biriksek, до конца baramız. Давай, давай. Батырбек Абатов, молодец. Чё там, чё там? Biraq, boladı, sizlerdi kútip atırman, jeke. Go, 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 go. Druzyanı alam, basqan. Druzyanı alam, alam. Yaman. Ya, sen be, король? Ha. Boldı. Web kamera boladı endi, dım erte ǵoy bizge. Skoro boladı. Jańalıq bar. Ayta berseń, qızıq qalmaydı da. Jeke, jeke, men а так перерыв qılıp, чётко qılıp tayarlanıp aldım. Kúnime o bassaq, basqasın bassaq, kórdik, áytewir, oynadıq birge. Endi frag basamız. Серьёзный oyınlar aldıda. Boldıq pa? Tayınbız ba? Alam, alam. Друзья, búgin alam. Aktiv bolsańızlar, jigitler, druzya alamın buǵan. Чё там, чё там, kettik, kettik. Давайте, 200, 200 qıladı, смело bizlerdiń balalar degen, eba, bilmeydi ekensizler. Jańa oyanıp atır ǵoy bizlerdiń balalar. 200 degen zat ol. 500 boldı házir, qarap turıń. Tak. Bop, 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 bop. Azamat, Asamat Saparbaev, sen kimseń sen? Aldında desatıń bar edi ǵoy. Tawıp qoyasań házir. Qashan baslaymız? Ha, baslaymız, jege. Onıń ilajı joq ǵoy. Batırbek Amadov, Yusuptı salmawdıń jolı bar ma? Ha, salmawdıń. Salmawdıń jolı joq. Qıyın, qıyın. Men de salıp qoya beremen. Házir kiriwdiń jolın bárin úyretemen, jege. Mına qosıq basıńızdı awırtıp jiberdi ma? Házir qarań. Úyretemen barlıǵın. Tayın turıń. Al, men suw iship keleyin. Kókeń úyine barıp keleyin. В общем, bári zat qılıp keleyin. И потом сразу baslap jiberemiz. Qarańız, saat 5 saat 53 minut. Почти 6 saattan beri stream bolıp atırıptı. Men ulıwma kirgen joqpan. Jańa ǵana tek bir kirdim bolǵan. Mine bir sebepler. Ózim tiklenip alıwım ushın. Sebebi 5 saattan beri, почти 5 saattan kóp waqıt sóylep tınbaw qıyın. Конкретно jege. Ещё taǵı da prag endi baslanadı. Pragtı ózim sharshap qalatın. El aldında prag mine. Lawdayam oynadıq, búyttik, búyttik. 5 saat 53 minut. Toqtaw niyet joq. Bárin úyretemen jege. Kúte tayın turıń, ya. Bılay-bılay zatlarıńız tayarlanıp turıń. Prag qızıq boladı. Kórseńizler hám qızıq, oyında bolsańızlar hám qızıq, opıt alasızlar. Oynaw ushın tayarlıq, atmosfera ushın чёткий boladı házir. Mında ǵoy. Qara. Чёткий, jige. Házir. Biziń ekinshi kamera hám telefon ushın zaryadkasın. Besinshi sezon beri salam ishine alıp joq ketedi. Endi ne qılasań endi? Bılay layk, layk basıp, chattı qutırıp turıp turıń, jeke házir. Asıp ketse eki-úsh jigit eken. Bilesiz be? И потом сразу прак taslap ketemiz. Настройkalanǵan ещё лут degen úsh ese boladı. Ещё waqıt ketpeydi, artıq waqtımız. Tez-tez baslap kete beretin oyınlarımız. В общем, neshe match oynay alamız, prognoz, jeke? Sizler janıp tursańızlar, a так men sharshamayman. Kórip tursań ǵoy, 5 saat ketpeydi. 12 de otırman. Ele 4-5 saat otıramız taǵı da, minimum. Al, kettik, al. Go, go, go. Basa ber, qollaymız, qollaymız. Menińshe. Raxmet, raxmet. Bári úyretemen jeke. Házir. Kire almay atqanlar bar ma? Bilmey tur. Házir. Tak. Tak, men nastroykalardıń login tayarlap alayın. Iya. Kirip keteyik. O, raxmet, Obito Uchiha. Atlarıńız qáymet edi. Meni qıynalıp oqısın deysizler ma, ya? Что там? Boladı, boladı, házir, házir. Что там? bratan, azǵana taǵı kútemiz, ya. 10 minut kútemiz, boldı, artıǵı. 10 minut konkretno kútemiz. Men waqtım ketip qalıp atır, karta ashıp, anaw-mınaw, nastroy qılǵan karta alıwım kerek. Prostoy karta ashqan menen qızıq bolmaydı jeke. Lut joq ya basqası joq degende. Sonday jaǵday bolmaw ushın házz etip oynayıq dep toqtawsız jiberemiz házir. Házir karta satıp alayın, boldı, odan keyin aldılarımızdı ashıp, oyındı jibere beremiz. Endi qalay, jaqsı, qalay, bratan? Aman ba? Baslayıq, baslayıq, házir, házir. Awa, awa, bratan. Ошибka emes, bratan. Normalnıy barlıǵı. Normalnıy ǵoy. Komandalar tayın ba? Jeke. Komandalar tayın ba? Tak. Ya, podderjka bermeysizler ma, jeke, podderjka? Bro, Big Bro degen qanday klan ol? Sálem, sálem. Boldı, tayın. Jege, kete beremiz al. Sizler tayın bolsańızlar, tayınbız dep jazıńlar chatqa. Kóreyik, qansha tayın eken. Tak. Maǵan bir kórsetip bershi. Az, az, bratan. Ne ǵoy? Lobbiǵa kire almay atqanlar ne? Mınanday. Házir men ID beremen, parol beremen. Kórdińler ǵoy, á? Máselen, mınanday. Barıp keldim, qashshan batır. Mine, usı turasızlar. Usı jerde, máselen, oyında aytadı ǵoy, mınaw lobbiǵa jiberdi dep, mınaw, mınaw, уже, уехал lobby dep. Как orıssha bolsın, basqasha bolsın, lobbiǵa jiberdi dep aytsa, usı jerdiń lobbi, mine. Máselen, nege lobbi dep aytadı? Mına jaqta grafika bar. Bayqaysızlar ma? Grafikada birewi битвы, birewi lobbi. Mine lobbi, mına turǵan jerdegi grafika. Kórdińler ma? Usı jerdegi grafika, o turǵan jerdegi grafika. Oyındaǵı grafika bul. Oyında обязательно sizde nastroykada grafikalarıńız плавно qoyıńlar oyın waqtında. Men наблюдениеde otıraman. Maǵan kerek emes. Kórdińler ma? Если sizler mına jerde qanshelli, qansha zat tursa da, grafikada shep jaqta turıw kerek. Mına shep jaǵında turıw kerek. Birinshisinde turıw kerek, постоянно. Плавно turǵan júdá jaqsı. Birewlerde супер плавно degen boladı. Al tómendegisinde настройка частота смены кадров, FPS degeni. Eń qaysı, kimde qansha kóp bolsa, sonshasına qoyıńlar. Máselen, 90 FPS, экстремальный degen 60, ультра degen 45, высокий 30. В общем, usınday. Kórip atırsızlar ma? Men mınaǵan qoyam. Maǵan jaqsılap qoyıń dep. Lobbi degen usı jer, ya? Grafikası usı. Endi lobbiǵa kiretin bolsańızlar, mında. Ruslan jer aytıwı múmkin. Endi oyınǵa kiretin bolsańızlar, bizlerdiń prakka kiretin bolsańızlar, yamasa basqa jaqta turnirlerge, ne bolsa da, zatqa kirseńizler hám ID berilse, usı jerde karta basasızlar, kartanı basqannan keyin joqarıda lobbi degen bar. Sóytip, mına jerde введите текст degen bar. Usı jerge jazasızlar. Jazǵannan keyin parol qoysa, parol soraydı. Parolın teresizler. Parol soramasa, kirip kete beresizler. Bizde parol bir boladı. Bizde parol soramay qoymaydı. Turnirdiń waqtında basqasha boladı. Endi mende lobbi bolǵanı menen qızıqpay qoyıńlar tegi. Sebebi men basqa jaqtan ashaman lobbidi. Qarańlar. Onı da úyretem. Úyreteyin be настройканы lobbidi? Al. Gaz úyretem, jeke. Ne qılıp kettiń? Tak, qarańlar. Ketemiz matchqa bolǵan. Kettik. Davay, davay, davay. Qalay kiretinin kórdińler ǵoy. Endi luttı nege kóbeydi, yamasa basqa jaq nege kayf etip oynaymız degenlerińiz ushın. Mında qarańlar. Qalay kayf etip oynaytınımızdıń sebebi mına jaqta. Mında, mınaw bizdiń lobbishildiń akkauntı. Mında lobbidi basamız. Sóytip advanced degen bar. Mına jaqta birewi bar bizde. Basıp jiberemiz. Kiremiz. Sóytip spectate after death. Ólgennen keyin kóriw degen ruxsat basamız bolsa, kelispey qalar, ya. Parol 1. Чё там? Sulıw boldı ma? Endi mında zona tiygen tez júredi. Player gun обязательно bar. Mınalardıń bárin qosıp qoydıq. Enable, disable. Enable degen qosıw degeni. Taǵı da mına jaqta, taǵı da mınaw. Средняя зона. Jandı jemeydi onsha. Damage jew. Taǵı da mınanı mındap qoy. Ещё qarsılasıńızdıń atı familiyasın kóre almaysızlar, jegen ekin. Pistolet kerek joq pa? Ne kerek? Mine, qalǵanınıń bári loot 3x. Bayqaǵan bolsańızlar. Kórdińler ma? Tek usı matchta oynaysızlar házir. Biz benen solay oynaysızlar. 3x barlıǵın. M4, backpack, рюкзак, ya. Player gun mına 3x. Bronya 3x, короче. Basta atıspańlar. Adam sanı kóp bolǵanı ushın sál qatıńqıraydı. В общем, kettik. Abonamızlar rıba, bilmem. Kommentator boladı. Mınday. Ashıldı. Qarańlar, jeke. Mına jaqtan kirip úyretemen sizlerge. Kirip bilmeytuǵınlar ushın. ID strimde joqarıda kórinip tur ǵoy mında. Máselen, qarańlar. Mine turıppan men. Men shaqırıp kirip kettim ǵoy, máselen. ID beremen házir. Sol IDdi bilesizler, qarańlar. Mına jerde turıppan. Sóytip mına kartanı basamız. Sóytip joqarıda lobby degeni bar mında, nastroykanıń qasında. Lobbydi basasızlar. Sóytip mına jerde введите текст degen jeri bar. Basamız. Sóytip tekst jazamız. Tekst bul ID. 346, házirgi ID. 41 40. Basamız, odan keyin parol soraydı. Parol 1. Kirip ketemiz, boldı. Kórdińler ǵoy, 346 41 40. Tezirek kirseńizler, nege tezirek kirip atırıptı? Sebebi komandalasları birinshi match, Erangel. Komanda bolıp turıp alasızlar, erterek kirseńizler, shaqqan bolsańızlar. Sebebi bizde hesh kimge ketpeymiz. Hadal frag qoy bizge. Jeke. Waqtınan burın bolsa kete beremiz. Birinshi match, Erangel, ID 146 40. Parol 1, start 20:44. A, 34. Ne 44 deydi? 12 minut waqıt qoyamız birinshisine. Royal Gaming kirdi birinshisi. В общем, mında. Waqtın mına jerge de qoyamız, gruppaǵa da qoyamız, kanalǵa da qoyamız. Adam kóp kiredi. Basqalardı qayǵırmań, jeke. Tek sizler kirip alıńlar. Boldı. Так, barlıǵı qadaldı. Endi bılay qadayıq. В общем, adam degen kóp kiredi endi. Удачи, raxmet, Arslan. 20 sutка. Let's go! Kettik al. Так. Так, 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 так. Taqırbas deydi ǵoy, ya? Tak, 28 adam. Чё там, чё там, jaqsı ǵoy, qoy, almastırma. Wa aleykum assalam, assalawma aleykum. Álbette, kettik. Aleykum assalam, assalawma aleykum. Kettik, kettik. Bar ǵoy. Assalawma aleykum, jaqsı, jaqsı, qalay, amansań? Чё там, чё там, kettik, e? Qosıq óshirshi. Topır kelse, topır kelse joq. Óshirmeń qosıq. Tak, 346, 41, 40. Házirde 40 oyınshı kirdi. Bizde de saat 8:30. Kettik qáne, kettik, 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 jeke, в общем, 43 adam. 1 minut qaldı. Kim zorman deytinler bolsa, ayırıp taslayman deytinler bolsa, keliń qáne. Tak, waqıt neshe? 1 minut qaptı, jeke, 1 minutta kirip úlgerseńiz úlgergenińiz, al, no, baslap jiberemiz. Bolmasa. Ba, красавчик, 190 layk. Kettik onda. Gena, qaraqalpaq sila. Eba. Давай, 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 давай. Гүлпара Аширова, от души. Kettik. Onda baslaymız. Áwmet. Чёткий boldı, á? 56 adam. Saz. Чётко. Bári jaqsı. Oyın neshe? 34 sekund waqıt qaldı. Házir men kirip alayın. Haha, basqa jigit qoy. Endi kesh qoy. Atam. Bolmaydı endi ǵoy. Там это панда. Что там? Qaraqalpaqtıń Praga, biraq Qazaqstan alıp kete bere me bul neni? Samolyottı. Bárshege áwmet, xayırlı párwaz. Kútip boladı. Bilme. Sonsha kúttik qoy endi. Solay, Lora, Facebookqa, ya. Óziniń waqtında baslap alıppız ǵoy. 12 minut kúttik qoy sonsha. Kirip beriń, degen. От души mega layk basıp. Kora, saǵan bilet bar, бесплатный. Hesh qaltańnan aqsha shıǵarıw kerek emes. Dubayǵa bilet saǵan. Bir bas, в общем, hámme tómende ketip qalǵan ǵoy kartanıń. Al, tak, taǵı da bizler. Tak, ne isteymiz? Qay jaqta? Meltada ma? Aǵa, taǵı da. Mına jaqta ma? Endi baslanadı GG degen oyınshılar. Taǵı da. Endi keldim. Tak, bizde konteyner ishinde faytlar. Bawırjan deydi. Bir kolpak, king. Aha. Oy. S12 quralı menen qansha minuslar. Bonik. King. Bir kolpak deydi. Trax PUBG. Bir ózi ǵoy. Assalawma áleykum, boldı, boldı. Endi qasında komandaslar bar ma basqa? Kulak уже. Trax PUBGden komandalası ne kartalı eken? Al, qayda? Samolyot eń sońǵı mánzilinde qalıp qoyǵan ba deymen. Sen qalmaǵan dep komandalasıń kulak jemes edi. Tak, taǵı da bizler kartadan qaraymız. 45 oyınshı qaldı, 20 komanda. Red, tak, Альфа, taǵı da Tribori. Король, Аташ, Король. Mıyaqta Star, Makesha, Major, Madnet, Panda. Pantera. Pantera, такой. Tak, Superbot, mına jerde. Royal Gaming, taǵı da Fire Ladies, Astro Gang. Sizler bilen Sardar Gang deydi ǵoy. Tak, bizler mına jaqta kóremiz, sezonlar. Aura, Loveli, Barbi. Sol edi. SM, Aqıl. Neydi? Dog. Jasik. Sezonlarda házirde bir kill. Komandasına eń sońǵı oyınshı. Sol. Yaqshı. Sezon Spixi. Slasher, Only Boy. Dolar. Mına Milda. Mınada da úsh komanda. Odan tısqarı 13 komanda, jámi 16 komanda. Olar quramında 34 oyınshı bir-birine qarsılas boladı. Kim ayta aladı bul jerde? В общем, 16 komanda ishinen kim top aladı? Kim ayta aladı? Qaysı komanda top? Yunustı kórset, Yunustı kórsettim, kórsettim, kórsettim. Olay jaza bermese, Azamat. Slasher. Bir bala. Birewinde AK, birewinde bizon. Uslap qaldı ǵoy. Fire, slasher, fire, only boy. Zona kishireydi. Soǵan jarasa komandalarımız bir-birine qarsı túsip qaldı. Qaraqalpaq Qońırat, Royal Gaming oynasıp atır eken xalıq qalında. Taǵı da LX. Star komandası da jaqsı qarsılas boladı házir Royal Gamingge. Pro deydi. Yunus. Tórtinshi jaqında. Bul bir, eki, úsh, tórt, bes komanda. Mına jerde qarsılas boladı házir komandalarımız. Bizde de grafika aldı, joq. Besinshi. Mine, besinshi. Red. Pro. Ishara. Taǵı da Leopard ótip ketti. Aza. Ma. Emes tárepinen. Yavarış. Komanda basın alıp shıǵa ala ma usı jerden? Рахимов. Eki nok. Assalawma áleykum, muzıka. Eki killa bolıp qalǵan. Yunus. Quwanısh. Lut ещё, e? Mine. Islam da bar. Tak, mına jaqta komandalar faytlar boladı házir. Tak. Star komandası shaqqanlıq qılıp, Royal Gamingdi oyınshıların azaytqan sıyaqlı biraz ǵana. Tray. Traydıń jetken jeri usı jer sıyaqlı. Star. Star ele minus jegen joq. Fire oyınshıları endi baqlaydı. Star Madness. Fire Ladies oyınshıların lobbiǵa jiberiwde. Tray. Pofig eken bul Star komandası oyınshılarına altı kill alıp turıwda. Tray, neni kútip atırsıń, bro? Tray, bro. Ya, ketip qaldı ǵoy bular. Major. Star komandası. Toqtata alatın bar ma olarda? Korol. Shama menen degen oyınshımız. Jaqsı. Star komandasınan bir nok. Eki nok. Ekinshi nomerli komanda. Makesha bolmaǵanda qora edi ǵoy Star komandası ushın. Eba. Ata shayx, tezirek baspasań, bolmay tur. E, qashıp úlgerdi anaw. Tak. Reyting kórsetip turıppan ǵoy, fayt bolsa bárin. Ketti. Star komandasında bir minus, Panda, Makesha, Madnes, Major, Krak. В общем, altı komanda, 10 oyınshı. Mına, 10 oyınshı usı karta ushın qıyınlıq boladı-aw deymen. Mına jaqta taǵı da azayǵan sıyaqlı. Ne boladı, sonı menen kóreyik qáne. Salam, salam. Kiydiresiz. Qolın siltep beremen, salam deymen. Try. Eseniń qasıńa. Taǵı da komanda boyınsha kiyatırmız. Bulka Star. Try, bro. Qora. Mına mashinanıń dawısı, ishinde hesh zat joq. Miyi joq. Alyuminge uqsaydı. Alyumin mashina. Eba. O, onda hám óner bar ma? King. Volik. Tak. Minus, более turaq qaldı. Try, bro. Ele try. Что там? Mında keldi ǵoy. Iya. Jaqsı, jańa kelip edi, ya? Star komandası. Taǵı da. Bekboydı. Blackboy ma? Jaqsı, ustap aldı. Matpis. Eki, Hajat eki, Makesha tórt, Panda eki, 10 kill. Ya. Qalıp atqan joq. Kingta. Mol. Ushıp keldi ústine. Nok, yaqshı. Molik. Eń aqırǵı oyınshı. O! Minus qılıp jiberdi. Mına jaqta Mades. Сразу joq. Mades. Mına jaqta Alfa. Birge bir. Bul jaǵdayda. Что там, taymız ba? Bolmaydı ǵoy, bul tórtke úsh. Ya, tórtke úsh нормально bolıp ketedi. Нормально negizi. Endi mına matchta Star komandası top oynay almasa bolmaydı, rası. Onsha júripti, júripti. 4, 4, 4, 4, 12, adam qalmaydı eken, 14 komanda top 1 Star komandası. Alfa 3 komanda top 2, Qońırat, 12, King, Qaraqalpaq. 9 kill. Top 3. Jaqsı. Azaja bar, hesh kim top 4. Lako 2 kill, top 6. Top 7, Kartal. Top 7. Retoxic, Hunter. Top 8. Korol, Shayx, Bilal, 1 kill, top 9. Islam, Saparniyaz, Imran, Jas, 4 kill, top 10. Yunus, Falastin, 2 kill, top 11. Oliboy, Slasher, 3 kill, top 12. Kreyt, Yazba, 2 kill. Yarde oyın ishindegi Dima pingin joq qıl. Barbi, Aura, Lovely, Sirala, 2 kill, top 14. Pantera, 0 kill, top 15. Dikson, 3 kill, top 16. Akal, Liga, TikTok, Aklosiya, 6 kill, top 17. Imperator, Stroga, Kenzo, Alexia, 0 kill, top 18. Super, top 19. UTG, Frozen, Ayzan, 3 kill, top 20. Alexia, top 21. Knyaz bolsa eń aqırǵı orındı eki dep tabıldı hámmeden. Eki. Panda, Makesha, Major, Panda, Star komandası 14 kill menen top 1 kórdik. Makesha eń kóp kill boyınsha. Ну, sonıń menen qatar urondı kóter bunıń. 779. Yaqshı. Molik eń jaqsı oyınshı. Madden eń aqırı killdi alıp tur, onda ushın kerekli toplar alıp berdi, bolmasa, qorjın edi. Go, Jege, tayınbız ba? Jazamız chatqa. И сразу ashıp jiberem. Jazamız, jazamız. Sizler jarıp turıp otırsańızlar, men 6 saat 55 minut boldı strim qılıp atqanıma. Jege, uyıqlap qalıwım múmkin, tezirek jazıp, что там dep xabarlap turıńlar. Chat, kettik, ne basamız? 9 boldı saat. Endi qızatın waqıt pa?